Gordita Sumilla. Buenas, bienvenidos al directillo Sumillo. Por fin llegó la nueva versión de Genshin Impact, así que nada, vamos a disfrutarla. Probaremos a Sandrone y todo, a ver qué tal, cómo funciona, cómo se maneja, qué tal es y todo, ¿vale? Así que vamos para allá. Felices insurrécticos todos. A ver, Mícolos. Nightbot. Bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete, sonrisa boca abierta. Hear the echoes of the valley! Roar from the sky! The show begins! Weather like this is perfect for enjoying the outdoors. Want to go for a spin? Here, hop on. Ad Astra. Thank you for Vale, protostretiles, protogemiles. Vale. Oráculo de la bruja. A ver, vamos a probar a Sandrone. A ver qué tal es. Sandrone es un personaje que inflige daño crítico que permite a los personajes del equipo causar la reacción de superconductor estelar y que puede infligir directamente daño al superconductor estelar con sus habilidades. Cuando está en equipo, las reacciones de superconductor causadas por los miembros del equipo se transforman en reacciones de superconductor estelar. Esto creará un prisma brillo estelar que convertirá la zona cercana en un misterioso campo estrella polar durante un breve periodo de tiempo. Todos los personajes que se encuentren dentro de este campo tendrán un bono de daño crío y electro. Este campo recibe un ataque crío electro. El campo estrella polar conservará energía elemental dispersa para luego liberarla cada 4 segundos, lo que incrementará aún más el bono de daño. Vale. A ver qué tal. Ahí se sobrecalentó.
How tiresome. Ah, o sea, es un tiempo, no va por la estamina. Gasta estamina, pero no va por estamina. Gasta un poco, pero no dura todo lo que dura la estamina. Debe durar 8 segundos, algo así. Bueno, no está mal. A ver. Usa reacciones... What a joke. Right now. Stay clear. How tiresome. Let's test my hypothesis. Anima Tech 60. Right here. Emerge. Come on, keep up. Take a break. What a joke. Vamos a probar Citlali, que nunca la hemos probado. Eso dicen, claro, la tenemos en el equipo, pero según el juego no la hemos probado. Take me up. Get to work. Take me up. Fulfill our pact. Can't catch me. Freeze! Don't get frostbite. Mighty mythical beast! Alley-oop! Get to work. No sé cómo se usa el mierda seca este del... Es un... Up to it, Montai! This will be frozen in time. Freeze! Suffer the wrath. Cool it! Don't get frostbite. Mighty mythical beast! Freeze! Oh, so sorry. ¡Hala! Probado Chetil. Irse. Irse, velocipedil. Irse, velocipedil. A ver, ¿qué nos dicen? Completa nivel de edad popular utilizando un maniquín que lleve puesto un conjunto aumentar el programa del periodo actual. Vale. Esto lo tengo que hacer, que no se me olvide.
Espera. Vale, esto sí. Claro, digo, ¿qué coño ha pasado? Bring it! Let engraved names echo! Suffer the wrath of the light of the blazing sun! Incinerate! Quieres morirte ya del asco, tío. Pesado, de señor. Tres flores, qué bien. Y esta porque me la bloqueaba, ataque, vida, recarga. Bueno. Y esta porque no me la bloquea, bloqueamela también, hombre, que es gratis. Bloqueamela que es gratis. Hear the echoes of the valley! Wrath from the sky! Get to work! Fulfill our pact! Show no mercy! Lolling! Strike a pose! Let engraved names echo! Pyroclastic surge! Incinerate! Hijo de puta. Fulfill our pact! You two! Hear the echoes of the valley! Light of the blazing sun! Let engraved names echo! Show no mercy! Rise with the sun! Fulfill our pact! Get to work! Lolling! Eat papa! Strike a pose! Burn it down! Bring it! Let the mountain's veins boil! Wrath from the sky!
Ay, ni lo he mirado. Bueno, es igual. Show no mercy. Get to work. Suffer the wrath of the... Showing you... Hear the echoes of the valley. Light of the blazing sun. Incinerate. Show no mercy. Let engraved names echo. Try and stop me. A guardarlo por si las flies, que no cuesta nada. Fulfill our task. Eat Lolene, eat Papa. Light it up. Let the mountain's veins boil. Wrath from the sky. Incinerate. Ya está, ya está. A 120 piden. Va, pues ya está, pues ya no lo hago más. Ya no lo hago más. Ala. Sin charradiña. Recompensas de la espiral del abismo. ¿Por qué? ¿Por qué? Cuando un personaje está en tu equipo, pero no un uso, causa una reacción elemental crío contra un enemigo, libera una onda de choque en la ubicación. Vale. Vamos a ver. Bichos insurrectos, bichos insurrectos y bichos super insurrectos. Vale. We go. Transfix. Get to work. You two. Touch. Into the wind.
order guide you. Light of the blazing sun! Incinerator! Letting brave names echo! Sumi, soy Sumi. All right, here comes another one. One with nature. Fulfill our path! Show no mercy! Lolling! Eat papa! Solidify. This is order. Bring it! Strike up! Grab from the sky! No sé cómo funcionan estos bichos a nivel resistencias. Me tocan mucho a los bichos, pero bueno, es lo que hay. Burn it down! Pyroclastic surge! No lo sé. Get to work! Suffer the wrath! Solidify. I will have order. Bring it! Hear the echoes of the valley! Light of the blazing sun! You two! Tiny! The wind knows me. Wind strike. As one with wind and cloud. Get to work! Gather. Let the mountain's veins boil! Pyroclastic surge! Incinerate! This is order. Light it up! Bring it! Letting brave names echo! Yeah! Overruled! Show no mercy! Suffer the wrath of Eve! Get to work!
Strike a pose! Breath from the sky! Hear the echoes of the valley. I will have order. Light of the blazing sun! Overrule! Fulfill our pact! Get to work! You two! Fallen leaves. Adorn. This is where you fall. Laid bare. Suffer the wrath of Eastling! Teamwork is strength! Show no mercy! Lolling, Ps5. Wind strike. As one with wind and cloud. Overrule. Let's light it up! Fulfill our pact! Get to work! Te quieres morir ya, coño. Transfixed! Bicho pesado. Insurrecto de lado. Rise! Order guide you. Bring it! Let the mountain's veins boil! Wrath from the sky! This is order. Rise with the sun. Light of the blazing sun! Hear the echoes of the valley. Quake! Order guide you. Light it up! Irse. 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 Bueno. Vamos a ver. Esto está hecho. Esto no. Ni esto ni esto. Esto está hecho. Esto no, esto no, esto no. Esto no se hace, esto es caca. Vamos a Fontaine. Fontaine Blue. Anda, mira, está ahí Furina. Y Kiori. See? Told you they'd be here. Sammy! Oh, it's Yuri and Farina too! Ah, Hydro Archon above.
if it isn't my darling camera operator and... I'm guessing you came back to celebrate with us? Yep. And help out too. Even though the last festival had some... Since you're all here together like this, you must be planning on entering the competition, right? Of course! A celebration of the entertainment industry. No one who's anyone would choose to sit the... Fontaine Fashion Week might be more my speed, but the film festival brings in a lot of orders and boosts brand A few new awards have been added this year too. Best Director, Best Costume Design. Ooh, sounds like we've got work to do. Come on. Oh, about... What's wrong, Zabi? What's with that look? No. Even I'm not naive enough to fall for some... Besides, thanks to the fine people here, Musketeer Pictures has more than enough funds to shoot without investors. Ahora vengo, investors. Investors. Fontainebleau. And yet problems persist. Huh? What do you mean? Oh, well, we were planning to replicate our past success and shoot a film based on a popular novel. But as we were holding auditions for the female lead earlier today, a striking young mademoiselle. Her disposition was simply ethereal. The look in her eyes somewhat melancholic. Oh, I wish you could have been there. The awe I felt can scarcely be put to words. You had to be there, friend. No matter where she stood, it was as if her surroundings... Guess you found your lead actress, then? Sumece en su réptica sideral gensinítica, chaval. No, quite the opposite. My script is entirely I fear it is. Nevertheless, I couldn't help but approach the mademoiselle. What did she say? Sadly, she said her best friend was gone. After returning to her own homeland not too long. Oh, no wonder she looked sad. Yes, but that's when it struck me. Why not cast her as the lead? Huh? You're gonna rewrite the whole script? But is there even enough time? Isn't the Think about the difficulties we faced with the two musketeers. We had to start from scratch. Guess so. Don't worry, Paimon. Shiori and I have... I won't really need to start on the costumes until the cast is finalized. Oh, fair mademoiselle. Finishing the script would be... compared to a commercial popcorn flick, I do I agree. True trendsetters are the people who did... Wow! Leave it to Director Farina to have a vision. Anyway, now that we've heard so much about this lead act... Anda. Hello. I was just walking past when I heard you talking about me. So I came over. Huh? You know Miss Columbina? Of course! Wait a second. Does this mean... Columbina is the actress who inspired the whole rewrite? Yeah. Wait, so... Did you make the trip by your... Yes. I mentioned how I wanted to visit other nations once things... So I went to the curatorium to ask Never for advice. She told me about the film that I spoke to Lauma before I left too. And she thought it was a great idea to get out for a bit. Oh? Well, Lauma told me to go out and experience... What a wonderful suggestion! What about Never? She said,
don't trust it. That sounds like her. I can understand that too. It shows this never. Yes. So I plan on combining their advice. All I need to do... Huh. Hey, Chiori. Oh, look who's back. Oh, looks like we have a superstar in our midst. How about... Haha, very all settled then? Yep. The Duke gave his blessing, and I cleared it with the Udex. During the festival, inmates with good behavior... Under the stringent supervision of the Special Patrol, of course. Rosalie! It's been a while. Does that mean Veronique and her brother will be at the festival? During a specific window of time, sure. Doesn't hurt to give the inmates something to look forward to. This is a friend from your travels, I'm guessing. Thought I heard something along... Great! We should make some introductions, huh? Chevron? Welcome to Fontaine, Miss Columbina. I bet the weather's been quite an adjustment. Yeah. And not the good kind, I take it. No. I quite like it. It's... Then what was the punch for? Oh, should I not have done that? The flowers that bloom here are so vibrant. Ah, so that was meant as a gesture of friendship. Mm-hmm. Isn't that what friends... Right. Might have been a bit premature in this instance. Your friend here is quite the character. Good thing we said something. You weren't seriously gonna go around punching every single person in Fontaine, were you? No. Just the ones I wanted to be friends with. That's not... what Pamela's trying to say... If you say so. You're quite the character, Miss Columbina. So... are we friends? Of course. Any friend of the Traveler is a friend of mine. Yeah. Oof. When it comes to friends, you sure know how to... So Miss Columbina is the lead actress I've been hearing so much about. You gonna be part of the film this time too, Shepard? That was the plan. But now that Mr. Xavier has changed the direction, it's all for the best, though. A different crew asked me to help Oh, sounds like our trusty must... I'm just going where I'm needed. I'm more than willing to help with what... Ah, well, speaking of, would you happen to know if there are scenic... The festival's pretty popular this year, so there's not a lot left. I see. Having trouble finding a filming location? Yes, we made a last-minute decision to go down a different route, so the indoor... You know, I might know a place. Good views, good at... Perfect! You want me to reveal it just like that? As much as that sounds. You go do that, and Director Farina and I will take Miss Columbina around the city to discuss lighting. Traveler? Yeah! Everyone here is our friend! So, don't worry. Okay. All right, then the Traveler and I will go check out this potential filming location. I'll leave this to the Duke then. Until later, everyone. Maybe we'll... Okay then. Lead the way, Risley! El fuerte me lo pide, claro. Who said anything about roads? Huh? Bingalet. Ah, el barco de Risley. ¿Es teleportable? Sí, tío. Es un teleport. No way! You brought the wing of light up to the surface? It'd make quite the grand backdrop for a film, don't you think? Paimons more focused on the fact that this thing is supposed to be underwater. True. And keeping up with the maintenance on a vessel this big is a lot of work. It takes... Oh! Paimon kind of thought it just said... I wish it were that simple. The truth is, the maintenance costs on this thing are substantial. Besides, the inmates are the ones who keep it in good shape. Seeing the fruits of their labor put to use is a good form. Huh! You really thought this through. What you think, Xavier? Is this a good... I've got it! The beginning is the hardest part, and the opening of this film has been eluding me, but now... Glad to hear it. Thanks for bringing us here, Risley. Don't thank me just yet. This isn't quite... Huh? Not a done deal as in... someone already rented it...
This person isn't affiliated with a production team. The rental fee was high enough to scare off plenty of other film crews, but she didn't blink. Do you know what she plans to use it for? I'd like to at least have a rough idea before... I didn't ask for the details, but I did see what looked like a fishing permit and a business license. My guess is she's planning on using it for some kind of restaurant. A floating restaurant is sure to attract people. But an aquarium sounds cool too. The winglet might not be under my command right now, but A film is sure to drum up some good publicity as well. I do hope we can work something out with the current captain. Well, guess we should head over and... best of luck. ¿Es Beidou la capitana? Wow! The winglet seems even bigger. Wonder who rented it at? Hello? Anyone? Perhaps the captain had... Big... Why rent such a massive boat just to have it seated? Anyone there? Seriously? Right now? What is it gonna take to get some decent Gracias, Sleep Larry. around here is a... Sorry, the aquarium's closed for the... Huh? See Lolly? Traveler! Paimon! Hold on. Oh, this is just great. How am I gonna go out dressed like this? What happened to my regular clothes? The wash! I put them in the wash after I drank too much and fell into the fountain. Oh, this can't be happening. Am I seriously gonna go out? Think we might have... See Lolly? I don't want to hear it. Hear what? A single word about what I'm wearing. No comments, none. Oh, yep. Crystal. Huh? You think so? No, wait, I told you not to say anything. What, then, what was... her thoughts. I heard her thoughts. Oh, this is so embarrassing. I seem to... Wait. The mind reading went both ways. Does that mean the travel... Oh, you clearly did. What did we do? Nothing. It's nothing. Let's just move on. You're not here alone. Hello, I'm Xavier, a film director and producer from... No wonder we ran into each other in Fontaine of all places. That's right. We're helping Xavier with his film. In fact, you're the one who rented it out, right? Me? Rent a boat? Don't get the wrong idea, though. I'm not here to sail off into the sunset and live out some cushy... Then why are you dressed like... Well, I heard one of my favorite light novels was getting turned into a film, so I came... Originally, I booked a room near the Opera Epicles, but I'm quite particular about where I sleep these days. I tried to find a different hotel, but with the festival, just as I was worried I'd have to sleep under a bridge or something, I happened to spot a help... Oh, so you're here... No, I was hired to man the front desk. The pay is a bit low, but food and drinks are covered. And it includes room and board. Wow! They actually... What? You don't think I'm cut out? All I have to do is tell people the aquarium isn't open yet. Other than that, I'm free to do whatever I would. That's all? Yeah, I was also kind of shocked. But it's not a lie. Head downstairs. Did your boss mention anything about being open to film crews using... No. That never came up. Oh, she's around? What kind of person is she? She's nice enough, I suppose. Pretty reasonable, too. Back at the Masters of the Nightwind, I'm used to being the one giving orders. But working under her doesn't feel like being... Wow, she sounds like a... She did tell me she'd rather not be disturbed, though. She's been... Got it. Thanks for the... All right, the captain's quarters are this way. I can take... Wait. But I'm wearing... whatever.
Miss Guillotin? These visitors were hoping to ask you about... I thought I said to limit the interruptions. Just tell them the aquarium is still... Sandrone! You're here? Huh? You know each other? Are you okay, Sandrone? You still remember us? Everyone was so upset after what happened. Miss Seat Lolly, why don't you escort this gentleman to the reception area for a cup of tea? I have some... Ah, I see. Right this way, Mr. Xavier. Sandrone? I really can't go anywhere without running into you two. Are you okay? During the battle, your core, it was... Destroyed by that bastard Dottore. That's right. But as you can see... Oh, what a relief! Why didn't you tell us sooner? Now that I have the chance, I just want to say... Thank you for saving me. Huh? Don't get the wrong idea. I only saved you so we could complete that formula and defeat Dottore once and for all. Even if he did crawl back from the... That doesn't matter. You're still a hero. All right. But it wasn't just me. All I did was lend my brilliant mind to the cause and take care of one part of the plan. You got that right. How did you go? From a lifeless pile of scrap to looking like this? Well, my mom was trying to put it a bit more gently, but... yeah. Where do I even start? Where am I? Did we do it? How much time has passed? I'm not in one of that lunatic's experimental labs, am I? Wait, Fontanian Decor. Books from the Research Institute. Initiate self-diagnostics. Assess the extent of the damage. Cut power to compromised, non-essential components. Then... severe damage to the core. Dottore, you bastard. Polonia? Polonia, wake up! Activate! You're in even worse shape than me. Internal gears and energy circuits are barely intact. Extreme damage to the core. Even if I could repair the damage, I don't know if... You used up all your critical energy in those final moments, didn't you? Wait, the array. Yes! The prototype is still here. But can I even run it in this state? Whatever. I have to try. I just need to activate the numerological array. Connect the computing core to my body. Just like I... Cut off power supply to all functions except the thinking module. Please. I just need to ask. Initiate query regarding the 3 moon sisters. How many living moon goddesses? 1. It worked. You did it, Columbina. But
did I survive? The self-diagnostics showed damage severe enough to shut me down for good. Huh? A built-in message. The final gift. Alen! Were you the one who gave me the second chance? But why now? What activated? What is that? A vision? Wait, no. It's a stellar linchpin? A stellar linchpin? You can think of it as a rare kind of vision. As for what causes one to manifest, well, but in Snezhnaya, or in a Fatui's research at least. The third descender? We knew his remains were used to create the Gnosis, but this... You knew about the remains? Right, of course, yes. The heavenly principles used the remains of the third descender to create the 7 Gnosis as visions result from that same system. So extrapolating from there, it's clear that the manifestation of a vision is also... For those that wield them, visions serve as a means to channel elemental power. The difference is that, when wielding elemental energy, stellar linchpin users often exhibit a unique kind of... It's believed that, when a stellar linchpin manifests, impurities from the remains of the third descender get fixed in place. Hence, the name. We've heard that visions can appear when someone has a really strong wish or desire. Huh? Oh, don't look at me like that. I've never had any grand wishes or aspirations. Just all I know is that, without it, the gift Alen left me, this built-in second chance, never would have... But thanks to the stellar linchpin's manifestation, it did trigger. And after my core rebooted, I was able to repair the damage to my body. I also managed to import the numerological array. Wait! Does that mean Polonia? Yes. Unfortunately, Polonia is... Oh, we're so sorry to hear that. Yes. Alen often spoke to me about wishes and desire. I suppose he thought there might come a day when I wished for something, and was willing to sacrifice my own life to fulfill it. So he left me a chance. No, never. Alen once said I was his proudest masterpiece. That might sound boastful coming from me, but it's also after Alen died, I started studying how Polonia and I worked. Polonia is essentially a computational machine, so it wasn't difficult to figure out but when it came to my own structure, that's when Alen, the Lord Artificer's true... I attempted to imitate it when I created Catherine, but in the end, she turned out to be nothing more than a superficial replica. What? But his creation skill, Catherine, is super impressive. No, she's nothing compared to what Alen was able to create. Some of the mechanical principles of my own core, keeping that gift hidden, wasn't even a challenge for him. Just a shame I had to waste it on fighting the Tori. I just couldn't stand the thought of him coming out on top. If you put it that way, the world owes me a whole... Wait, but all this still doesn't explain why Risley said you rented the ship and even had some kind of... That's because I'm trying to go back to the place Alen and I lived when he was alive. The second chance wasn't the only part of the gift. According to the message, I'm hoping that whatever he left me can help fix certain anomalies in my rebooted core. And... Okay, so go back then. And to think I'm talking to the saviors of Fontaine. Did you forget that the water levels have been rising? Oh, right. With the rising water levels and changes in terrain, it's not... But Fontaine law prohibits unauthorized individuals and organizations from excavating underwater ruins. Why not apply for authorization then? And face the endless slog of Fontainian bureaucracy. No, besides, I'm a Fatui harbinger. The diplomatic implications alone would be enough to get a fishing permit. On the other hand, isn't difficult to obtain at all. Minimal paperwork required.
and under the name Guillotin, So you're... Am I? That underwater home belongs to me. If I happen to chance, of course, I do have to catch some fish to put in the aquarium. Just in case the gestionnaires come to check up on... Huh? But isn't that kind of a waste? You went to all the trouble of... If you want to run an aquarium that bad, be my guest. Use the facilities however you want. I'm certain all I want is to go back home and see what other gifts Alen wanted me to inherit. Hold on. Enough about me. Qué chetilla, Sandrone. Seriously? They've been in there forever. The reaction when they saw each other was strange, to say the least. You're lucky I was nice enough to leave the room and give them some space. I just want to know what they're talking about. Should I, Cass? Oh, no, what am I thinking? I'm Granny Eastley. This is just ridiculous. Making me wait out here for so long? Oh, here they are. Were you back there arguing or something? What took you so long? The two of you are already acquainted with Miss... Oh, yep. But don't worry. We got everything sorted. Sandrone? When she's not here. That's right. You'll excuse me if I didn't exactly ask for this little reunion. I wasn't planning on... Like I said, my core is severely damaged. Even with the gift, I don't even know if I can continue to function without issues. So the priority is to fix these anomalies and get answers to my... Anyway, just let Sandrone know when you plan to film Xavier, and she'll... I do hope I'm not causing Miss Guillotin... No! She just wants to keep a low profile for her own... Understood. I'll be sure... Oh, and see Lily? Huh? You mean Miss Guillotin? What does she want? What? The seventh of the Fatui Harbingers? Why are you telling me all this? I asked the Traveler about you, and I've decided it's best to be... I can understand if you would rather not work for a Harbinger. Regardless, the room on the ship is yours to keep. You're an acquaintance of the... Wait, she's actually... nice? It's not a problem. The captain also worked for the Fatui, and he helped Natlan a great deal. Besides, I've been around long enough to know what it means to earn one's keep. This isn't Natlan, and I don't expect special treatment. Besides, I appreciate that perspective. Seat Lolly. Just call me Seat Lolly. That title makes me sound so... Well, Seat Lolly, the Traveler and I are looking for something, so we'll be heading underwater together soon. I'll leave the ship in your... Together? How? Not too often. We're heading out in a bit, but I'll be available. You couldn't, go alone? I wanted to, but she was concerned about my physical well-being. Guess my mental well-being means nothing then. Huh? All right. Our first stop is the Barrel region. After Alen left the Fontaine Research Institute... Hala, vamos a ver la casa de Sandrone de joven. Huh. This place has changed a lot. Guess I really have been gone for a long time. ¿Se te considera de Look around Fontaine and see what we can learn. o de Snaya? Vamos a And ver. don't forget to catch a few to take back. We need to keep up appearances, De Snaya, remember. como Arlequín. Bueno, Arlequín no es de Snaya, pero vamos que no es de Fontaine.
¿Qué me marca? Ah, el bicho este en su red. Porque me ha cambiado la viajera. Poisson isn't too far from here, right? It's all a bit nostalgic. All right. I have a general understanding of the terrain changes instead of... Eres un sumillo, un sumillito, sumi. That went smoother than expected. I appreciate the help. No problem. You doing okay though, Sandrone? Seeing your health, nothing like I'm fine. Times change. People change. You should head back and put them in the aquarium tanks. We finished ahead of schedule, so your crew is probably... Right. Xavier said he was gonna test out a couple of shots. I'm sure. I want to take a... Okay then. Want us to let you know when the filming is done? No need. Columbina relies on Kuvaki to perceive her surroundings. In Nodcry, her senses are heightened. But here, as long as she doesn't activate her abilities, her range of hits, I have hiding from her down to a science. So, what? The point is, you two can head back. Okay, if you say so. What did you leave for me, Alen? Did you know I would come back? Or... Anda, qué chetez. La chetez perril, chaval. Hala, que ha pescado Paimon, una perla poderosa. Anda, mira el evento. Completa la misión para continuar con el encargo. Habilidades maravillosas. ¿Qué es esto? Madre mía, qué follón. ¿Y esto? Archivo. Madre mía, pero ¿esto qué es? ¡Qué follón! Tengo miedo. Bueno, ya nos explicarán porque no tengo ni santa idea de qué es esto. Completa los encargos, ¿vale? Completa los encargos y completa los encargos. Sandrone parece estar buscándonos. Completa la misión para continuar con el encargo. Pues ir a la misión. Elegancia, seguridad... A ver, ¿y esto que salía aquí? Y ese gilichula que juega. Tengo miedo. Regresa al Bingalet. Venga, Bingalet. Bingalet. We're back! Shh! Quiet on set! They're filming over there. Oops! Sorry! Están rodando. Anda. What's your Mira quién tip, es. detective? Sherlock Charlotte. Bullet wound to the chest. Gunpowder residue on the clothes. You think it was someone they knew? Yes. It's possible the suspect arranged for them to meet at this very spot. A reasonable Chula la deduction. skin, de Charlotte, me gusta. You're overlooking a crucial Con ese clue. toque a los Sherlock. What? The victim's pocket watch is missing. And Anda, mira, el Pin Paulín, finally. Acting was nerve-wracking for me when I first tried it too. Just... Charlotte! Oh, hello there, you two. You're filming here too? Oh, so Yep. They heard about a potential filming location and wanted... But when we got here, your crew had already beaten us to it. Luckily, Xavier and our director look... Considering all the last-minute changes, that's just... for sure! Based off the scene just now. You bet. This... Oh, for sure. You're already right at home lurking in the shadows taking pictures of... Thanks, Miss Chiori. I appreciate... That didn't sound much like a compliment to Paimon. So this is a film? It looks like a very... This must all be... Yes. I watched a few films with a friend once.
But she thought there was no point. Looks like I missed out on a lot. True. But being an actor seems like a tough job. Huh? Most people would swap lives with an... But they have to act out lives that aren't their own. With the whole world watching on in judgment. That's exactly how it feels. Well, that's true. But these actors are here Not to mention, the film we're shooting is based entirely on you, Miss Columbina. I don't have to pretend to be someone I'm... Not at all. Authenticity is what we're after. For example, this first scene opens with you just need to think about that moment in the story and picture... Oh, okay. We're all here? Wonderful! Let's head to the deck and get shooting. Oh, and this is for you, dear Paimon. Your clapperboard. Whoa! Is this the same one Paimon used for the... The very same. I say... Thanks, Xavier! Feels like being reunited with an old... Of course! That said, I have a different job in mind. Our film is focusing on a single protagonist, so conveying the subtle changes in her... In addition to the actor's own performance, Huh? But there's already a... Yes, but it's clear the Traveler and Miss Columbina share a deep bond. You might have a... Oh, that makes sense. So, what do you say? Willing to take on the role of lighting spec... It's settled! I leave the job of Dirígete a la cubierta del Vingaret. All right, without any further ado, it's turning it over to you once again. All right. Positions, everyone. Camera up. All you need to worry about, Miss Columbina, is hitting your mark. Okay. Good. Lighting. Para comprobar. No entiendo. Yo creo que ahí está bien, ¿no? Ready. All right. Quiet on set. 3, 2, 1. Action. This is... her homeland. Columbina. The emotions I'm looking for were definitely... Oh, but definitely keep that gesture at the end. I loved how real it felt. You looked genuine. Miss Columbina? That presence. Sandrone? Se te hace insurréctica, chaval. Madre mía, 2 días y pico. Qué chetece es el Genshin, aunque tú digas que no, joder.
¿Cómo? ¿Completa la misión qué? Un personaje está ocupado. ¿Quién? Elegancia, la seguridad es lo primero. ¿Esto dónde es? Sandrone doesn't mind. We should definitely catch some more. Hey, you two. Come over here. Huh? Is everything alright? Here, this is for you. What is it? It's an underwater mobility device I've been working on. Huh? What? It's just a simple mechanical device. I saw the way you were catching fish and... how should I put this? It was inefficient, unskilled, and a complete... No need to apologize. Everyone has their own ways of doing things. But seeing as you plan to keep... The waters of Fontaine are home to more than just harmless ornamental fish. There are plenty of predators who could do you some real... All right. Oh, and if you're going for a swim, go now. And... Comienza el desafío. En Operación Tesoros Subacuáticos, tu objetivo principal será derrotar y capturar a criaturas peligrosas únicas, además de buscar valiosos objetos coleccionables para luego salir a la superficie dentro del límite de tiempo. Podrás aproximarte a la mayoría de criaturas peligrosas tras aturdirlas. Para hacerlo atacarás hasta que su vida se reduzca al mínimo. Cuando estén aturdidas podrás capturarlas y almacenarlas en tu mochila de tesoros. Ten en cuenta que ciertas criaturas poderosas marcadas con un símbolo especial serán capaces de infligir más daño, así que actúa con cautela. Abre la interfaz de la mochila de tesoros para mover o rotar y ajustar así su posición en la mochila. Cualquier objeto cercano que pueda ser recogido mostrará en la parte izquierda de la interfaz de mochila de tesoros. Organiza los objetos y rotarlos como sea necesario para aprovechar el máximo espacio disponible en tu mochila. Vale. Intenta completar la exploración subacuática una vez. Derrota al enemigo 0 de 3. ¿Y cómo funciona el cachondo este? Ah, es un... Es como lo de la raya, ¿no?
Podrás encontrarte con diferentes contenedores cuando estás en el agua. Tras acercarte a tiempo para abrir. Podrás encontrarte con engendros fontamarinos cromáticos en el agua. Atacas. Vale. Qué susto. Ala. ¿Cuánto vale el taburete? 600. Y la cosa esta, 930. No. ¿Esto cuánto vale? 750. A ver. Pues habrá que soltar bichos de estos mierdiles, ¿no? Está claro. Estos verdes a pastar, ¿no? ¿O qué? Pero claro, habrá que llevar bichos a la pecera, ¿no? A ver. ¿Cómo veo el inventario? ¿Esto qué es? Bueno, no está mal. A ver, detalles de gestión.
habilidades maravillosas. Aumenta la resistencia en un punto adicional. Ah, cuesta dinero de este que encontramos. Vale. Añade 8 huecos a la mochila. Cuesta dinero también. Vale, habrá que hacer más. Aumenta las recompensas totales. Ya, pero no tenemos. Obtén 15 objetos coleccionables distintos en la operación. Obtén 10 criaturas peligrosas. Completa el nivel principal. Gana un total de 2000 puntos. A ver si nos aclaramos con esto. Llévate un total de 5 criaturas peligrosas de calidad verde. Llévate un total de 5 de calidad azul. Explora las zonas designadas. Busca de tesoros. Abre 3 contenedores.
Y ahora... ¿Cómo asciendo? No entiendo bien cómo va. Hostia, me desintegraron. Uf, solo 4. Vaya mierda. Esto vale 120. Y esto 120. Qué mal, ¿no? No lo acabo de pillar. Soy sumido. Macho así. Vale, o sea, esto lo puedes repetir infinitas veces, ¿no? Por lo que veo.
@rillo_o. Bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete sonrisa boca abierta. @nightbot. Bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete sonrisa boca abierta. @rillo_o. Dice. Hola Sumillo. @nightbot. Hola, Dice. Sumilla. Hola @rillo_o sumil. Bienvenida al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. @rillo_o. Dice. Como estás cara triste. ¿Por qué cara triste? Estoy bien. ¿Y tú? @rillo_o. Dice. No me salió Citlali, salió mona cara triste. Vaya, pues lo siento. @rillo_o. Dice. Bueno Sumillo, voy a comer y regreso rápido. Muy bien. Que aproveche. Joder, ¿y cómo cojo esta suelta, macho?
@Nightbot. Dice: en Genshin ya sabes, todo lo que tiene brillo, al bolsillo. No entiendo. Toma ya. ¿Puedo completar varias tareas?
Estos valen 60 y estos 70. Vale. Vamos mejorando. Hello there. Miss Futon mentioned you've been running an aquarium. Naturally, I accepted her. Great! Big heck no seaweed around. We don't have to worry about the little fishies getting sick. Since you asked me to look after the animals at the Chevalmoran Film Fantasyland, it turns out looking after animals isn't all that different from... But that's the thing. Not all. The word from Officer Seth is that certain wild fish have been getting unusually aggressive lately. Apparently, I was wondering if we could invite them to the aquarium for some... Once they're here, I can look for a way to cure their sudden bad temper. That way, we can help the fish and the waters return to normal. And you can add some unique... What a wonderful idea! All right. I'll give you all the intel I have on where to find those... Hola, Aqua, Sumilla.
Joder.
coño.
Arroba Jufufu Gordita. Hombre, la gordita y su red tabernícola. Bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete, sonrisa boca abierta. Arroba Jufufu Gordita. Dice: Estás gesindísimo. Arroba Jufufu Gordita. Dice: Hola bro, te escribo desde la prisión del NT. Arroba Nightbot. Dice: Hola arroba Jufufu Gordita Sumil. Bienvenida arroba al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. Eres un pro. Que lo sepas. Arroba Jufufu Gordita. Dice: Momento buceadil. Sí. Arroba Jufufu Gordita. Dice: ¿Y qué harás en el Genshin, bro? Estoy haciendo el evento nuevo. ¿No lo ves? Arroba Jufufu Gordita. Dice: ¿A que no tengo instalado el Genshin, bro? Traidoril. Arroba Jufufu Gordita. Dice: XDDDD. Arroba Jufufu Gordita. Dice: Las fábricas me seducieron. Sedujeron.
traveler. Paimon. It's been such a long time. Freddy! Why are you wearing your diving helmet? Mm-hmm. Things down there. There are so many more divers right now. All in a frenzy to salvage sunk. The sooner we finish cleaning up, the sooner these extra divers can go back to their day jobs, and the sooner the seas... ¿Y ese güey quién es? Thanks for your father's... Es el hermano de Linnea y de Lynette. If you've got any pretty-looking ornaments that nobody wants anymore, we could use them to or even better. Why don't we go Are you sure? Don't you worry about that. You already said we can keep any ownerless goodies you find, but how can we let you do all the work yourself? Picking the fruits of... In that case, if you find anything that takes your fancy, feel free to make good use. Understood! Please stay safe and don't stray into unfamiliar waters. @jufufugordita. Dice, momento eventil. Eventil chetil, tienes que decir, porque lo es. Ah, you're here. We should get going then. Xavier and the others should be filming soon. How's it going? Have you managed to figure out the location? I've narrowed down a few potential locations. We just need to take a sample from each one. Once the equipment analyzes them, we should... Great! We should... All right. That should do it. Let's head back. We made good time. We might even know the location by the... You sound pretty happy. Do I? I suppose I've just had enough of these anomalies I've been dealing with. The sooner I can fix them, the better. Eres Sumillo Sandromillo, tío. Anyway, enough chit-chat. We have work to do. Oh, but let's head in through the side door. I don't want to run into the crew on the deck. Oh, you've been bringing back so many fish lately. We're practically pro fish. You appear to take great pride in your... You betcha. But behind the sense of accomplishment... @jufufugordita. Dice, ya la sacaste. That's ¿Quién? what's that? I'm not sure. It just feels like something's... Hey! Don't say stuff like that! We're missing visitors to come and admire... You're saying you want... Would that not be
@jufufugordita. Dice, Sandrone. Huh? We only get 70%? No, todavía no he tirado. Ugh, you make me sound like some sort of tyrannical landlord. You're putting in the work. So that means you're giving us the out. Sure, you have my blessing. Just make sure it doesn't get in the way of... Woohoo! The winner of Blip Blip Underwater Fishing! Of course you or... Que se tire Spymo aunque te digas que no. Alright, now we just need to wait for the results. Since we have some time to kill, I suppose I might as... It's really coming together! Mira que chetín la gente viendo. Kind of impressive. These must be the ones we caught the first time you went underwater. Like it? That's fine, I guess. Come on! It sounded like you really liked it just... You're that proud of it? Is this the... Yeah? You know it's gonna be gone soon. What do you mean? After the festival, this ship will be returned to the fortress and... So? So, no matter how much work you put into this place, once the... Not making the most of it when we have the chance is an even bigger waste! But if you know it's all going to be gone one day, why? Well, Because you still get to keep the things you gain along the way. Doesn't that make losing them even harder? Well, if you put it like it, the happy memories we make along the way last forever! You just have to think of more... Not to mention, everything we do here is gonna be on film, so... And when you look back on it, only how... Exactly! So it's about finding joy... Traveler! You're back already. What's wrong with that? You say that like it's terrible. How did you get here? I didn't see you on the deck. Oh, never mind. We need to help Miss Piaton hide ASAP. The crew is heading over here to shoot and... What? They should be done by now. There was a mishap earlier that cost them some time. I was waiting on deck anyway. You should head back to the captain's cabin right away. They're gonna be here any minute now. Ugh, finally! That's a wrap for the scenes on the deck. Change of plans then. Hide! And where... Oh, there's a box over there! You can... Huh? You look... Do I need my makeup done for the next scene too? Let me see. Maybe just a quick touch-up, huh? Traveler and Paimon? What are you doing here? Huh? Oh, well, it didn't take as long as we were expecting, so... No, we ran into an issue that, set us back. It meant Miss... Oh, for several reasons. Let us help then. The sooner we wrap, the... All right. Thanks, you two. Miss Charlotte's crew can go first then. If I'm not mistaken, you still have... Thanks, Director Farina! Of course! Fellow artists should help each other. Agreed. Well then, camera, lights, get set up. All right, places, everyone. So, the story ends like this. But when Duke Saint Germanus departed, he clearly said, That sounds familiar. Wait, he's only a genius when it comes to mechanics. And everything else, he's just an ordinary... Huh? What was that noise? Mr. Koba, please don't speak as if I were the accomplice. Not so hard. This box isn't sturdy enough for that. This is why I keep saying, don't put too much trust in Clockwork Mecha. Unlike humans, machine. A heart? That's right. It's what's on the inside. It's also referred to as... You can think of it as a person's core. What makes them unique. You said my emotion module was faultless. It is, but that's not quite the same thing.
Do you think I have one then? I don't think so. I know so. The question is, do you recognize it within yourself? That's where you're wrong. Es la gordita insurrecta. Forcing me to hide in a box and listen to this drivel. In the end, clocks tick through tranquil years. Fish, no matter how grand a dream is, it... And cut! That was a long one. What did you... She makes them do another take. I'm going to... @Jufufugordita. Dice, momento risadil. But acting-wise, it was great. Perfect. That means I can get out of this box. It's our turn. Camera operator, set up for the next scene. In this one, our protagonist peruses an aquarium in a foreign land and gets swept up in... Shoot. I thought there'd be a break and Sandrone could slip away. Break a leg. Yep, we're headed off to shoot our next scene. All right, quiet on set. We're about to start rolling. Miss Columbina. I think she would like this. Quick, we should roll on this. It doesn't forage with the others, or prey upon its smaller kin. Instead, it remains where it is, cradled in the And yet, she still stood before the cyclone in the end. So I think that story has it wrong. She is no different than us. She has a heart. Columbina. Uh-oh. Is she onto us? What is she doing? Cut! You okay, Columbina? Yes. I just thought... Why don't we take a short break? That last take was beautifully organic, though. Thanks, Director Verena. You're sure? In that case, let's shoot some... La gordita columbínica esa. We're in the clear this time. You okay, Sandrone? Right as rain. Come on, let's go check the test results. It's time for me to... Gordita insurréctica siderálica, chaval. Del poder. All right, it should be... Give me some space. I'll activate the water and... The what? Alain, much like Renee, had long predicted that the water... Thanks to his expertise in mechanics, he was able to implement a few simple measures. I told him there was no need. That I would just move when the water rose too hot. But it would seem he knew a day like this... @Jufufugordita. Dice, es evento con historia.
Go Claro. activate the mechanism for the first sluice gate. That will fill the empty middle chamber Cada vez with los hacen water. más chetiles en Genshin. Siempre han sido muy chetiles estos All right. equipos. Now turn on the drainage mechanism in front of the second sluice gate, and this chamber will become empty once again. ¡Hala, qué pasada! Anda, mira, es donde vivía Marianne, ¿no? This is where you used to live? Back when I lived here, it was my job to tend to the potted plants and flower beds. If the weather was nice, I would take Alen out in his wheelchair and we would go for a walk. Before long, come to think of it, I was the only one who could get around easily back then. Polonia, oh, happy. I suppose they were. Uneventful, but of course, that was all just an illusion. Oh, all right, enough standing around. Let's head. Yep, this place is exactly how I left it. Nothing has changed. What is it? Huh? How did you get... And you... read the whole thing. Anyway, since you've already read it, you should just hold on to it. Well, feel free to look around. I'm going to start looking for the... Oh, but be careful with the stuff around here. I'm not saying you can't touch anything. Polonia... Oh, I played with these during the first few months after I was created. At first, Alen and I would play together, but it didn't take long for me to become unbeatable. So, Polonia and I... Yeah! Logic and math puzzles? It's been so long. What do you say? Let's go with this one. The gears on the left are stacked from largest to smallest. Just remember, you can't stack a bigger gear on top of a smaller one. @jufufugordita dice: no había muerto Sandrone. Sí, pero no.
@jufufugordita. Dice, momento anillos deal. Sí. No sé, tío. No soy capaz. Need help? You seem stuck. This should go here, and done. Well, what did you think of the game? Well, these kinds of puzzles aren't for everyone. Está curioso. Lo que pasa es que me han puesto el modo más difícil por defecto. Qué cabrones. Buf, el modo normal. Coffee. Tea. @jufufugordita. Dice, modo de los chetiles dirás. No. De hecho, tío, nada. Polonia. No sé, tío, cómo seguir, claro. Porque cómo cojones movemos la grande. Porque las otras no se pueden mover. ¿Sabes? Lo más que puedo hacer es mover estas aquí. Y esta aquí. Ah, vale, ahora sí. Old notes. @jufufugordita. Dice, Sandrone paso como si nada XD. Ya.
A warm hearth. Old notes. El tema es que no puedo pasar esta verde, tío. Coffee. Tea. No puedo. Oh, these are some of Alen's drafts from his later, and these are just some unimportant letters. I couldn't be bothered. @jufufugordita. Dice: ¿y si pasas la morada a la amarilla y luego la azul a la tuerca In his pequeña? later years, No me Alen would deja. often sit by the fireplace and stare at this picture, wearing an expression somewhere between. He said he @nightbot. sometimes regretted Dice: not helping his. en Genshin ya sabes, todo lo que tiene brillo, al bolsillo. A ver, ¿cómo dices tú, gordita? El modo normal, ¿eh? Para empezar. El difícil te puedes cagar. A warm hearth. A ver, este es 1, este es 2 y este es 3. Morada 3, ¿no? Azul tiene que ir a 2 por cojones. No puede ir a otro lado. O morada a 2. Tanto da, ¿no? Morada a 2. Azul a 3. Old notes. No. @jufufugordita. Dice: va de manera creciente. Ya. @jufufugordita. Dice: si el tamaño supera al anterior no se puede colocar encima. Ya lo sé. Eso está clarísimo desde el principio, gordita. Pero clarísimo. Polonia. Es que no hay forma. A warm hearth. Los he dejado como estaban. @jufufugordita. Old Dice: notes. primero va la tuerca color lima. No, la primera es la amarilla. @jufufugordita. Dice: la verde clara. Esta. A warm hearth. Es jodido de pelotas, ¿eh? @jufufugordita. Dice: la segunda. Esta. @jufufugordita. Dice: sí.
Polonia. @jufufugordita. Dice: no, la verde clara encima de la amarilla. Old notes. @jufufugordita. Dice: es como una pirámide. Ya, eso está claro, gordita. Eso lo tenemos más que claro, hija. Polonia. Old notes. @jufufugordita. Dice: ya casi lo tienes. Que va, me falta un montón. No, estoy dando vueltas en círculo. No hay manera. Me falta esta verde, que no hay forma de ponerla. Se sirve lo que pedir, chaval. Y ya el modo hardcore ya es para ti. Ya te cagas. @jufufugordita. Dice: listo. Polonia. @jufufugordita. Dice: ves que fue fácil. @jufufugordita. Dice: y tú lo sabes xddd. Old notes. A warm heart. @jufufugordita. Dice: ya sé que pondrás en la encuesta. @jufufugordita. Dice: anillos mierdiles. No, porque es un puzzle lógico, no es que sean mierdiles, es lógico. Además que es un puzzle que existe hace mucho, este de las 3 pirámides. Es un puzzle de lógica súper famoso, o sea, no es algo que haya creado yo verse. Pero es un tributo precisamente a este puzzle, no sé cómo se llama, tiene un nombre, por así decirlo, de prensa, ¿sabes? Pues como la pirámide de Page o lo que sea. Pero esto es, a ver, imposible no, porque se tiene que poder hacer, obviamente. Pero es muy jodido, ¿sabes? Este es muy jodido. Old notes.
A warm hearth. Nada, es que no hay tema. Old notes. A warm hearth. @jufufugordita. Dice: solo falta que el Gugua se copie esto XD. Old notes. No, el Búho ha puesto un evento de códigos por el Cyberpunk. Que vaya mierda, que los entienden ellos. Paso palabra, tío. No soy capaz. Es jodido de pelotas. Es muy desafiante, pero es jodido de pelotas. This was Ellen's workbench. Later on, of course, it became mine. It's where both Polonia and I were before Ellen was bedbound. This is where he would teach me about mechanics. I would sit and listen, chiming in. Later on, when he got too sick, I took over and would work on Polonia here. Al fin y al cabo, Sandrone es como si fuera una IA, pero con cuerpo, ¿sabes? It's so cozy and charming. You should have seen it at its @jufufugordita. Dice: me vi algunos leaks del NT que dicen que habrá skin para el Porsche. Ya lo hay, no son leaks. No son leaks, es De oficial. Lacrimosa y de Sinku. @jufufugordita. No son leaks, es oficial. Costaran 3 millones. Ya lo sé. It's not really that difficult. No son leaks, es oficial, eso ya, Ya lo han anunciado oficialmente los de NT. La de Sinku caerá en su día. No urge, pero caerá. Cuando flotemos en millones de fonts, entonces caerá. De momento ahora mi meta es ahorrar para el próximo post. Si me lo puedo sacar todo con fonts y no arolitas, o casi todo fonts y unas poquitas arolitas, pues bueno. Pero sí, la skin de Sinku caerá. No ahora, pero caerá. Knowing you, Ellen, I'm guessing it goes like... Got it. Am I a genius, or... Let's see here... A box? Well, you gonna open it? It's heavier than I was expecting. A letter? And a bunch of junk underneath it. None of it seems that important. Wait a second. This should be it. A cube? It's a multi-dimensional algorithmic core. Ellen would use it to store information. All right. I'll start looking into the core and the letter. Okay. Hold on. There's another... A snapshot of you playing among the plants shortly after you were born. You seem to like these flowers. Wow! Look how happy you are in this picture. You've changed a lot. What's that supposed to mean? Just that you come off kind of aggressive sometimes. Or, annoying. Well then, people should stop being so annoying. It's not like I'm the... Of course not. Oh, here's something else.
Looks like a piece of paper torn out from somewhere. Today, I solved another math puzzle and made a breakthrough on a construction... No, wait, that's From now on, Arroba Jufufugordita. Dice, the Clockwork Princess. es ChatGTP hecha waifu. no more of that. I thought I tore this page out. You wrote this? ¿Qué? How did it get... Wait, there's more writing. You seem to have developed a distaste for this particular entry, considering I found it in the trash. I'm sorry. Don't be embarrassed. Everyone goes through a phase like... Nonsense. I wasn't even the one who wrote that. It must have been Polonia. That's enough. I told you it was Polonia. You know what? We're done with this. Arroba Jufufugordita. Dice, y esa moto del NTS era como el Porsche. Arroba No tengo Jufufugordita. idea, no Dice, dijeron cómo será. vaya dolor de Fons. No sé cómo será, si será solo con Fons y con Protos, vamos, con cristales Génesis, o si será como el Post con un mini gacha, no tengo ni idea, no lo especificaron. Yo quiero pensar que es como el CART, que será con Fons o con Protos, ¿sabes? Que lo del gacha de Porsche se lo guardan para los otros dos Porsche. Eso será un vehículo que saldrá a lo mejor por 7 u 8 millones de fonds y a lo mejor, qué sé yo, pues directamente dinero, ¿eh? No creo que cristales, porque el CAR, por ejemplo, vale 30 euros o 6.800.000 fonds. Por lo mismo la moto esta vale, qué sé yo, 10 millones de fonds o 40 euros o 30 euros, ¿sabes? No creo que pongan cristales, no lo sé. Es un hablar por no callar, no tengo ni idea. Porque no dijeron nada de cómo lo iban a implementar. Solo dijeron que eran vehículos nuevos, ya está. Pero no especificaron nada. You're just like the rest of us. In fact, some theories think of the human brain as nothing more than a machine. So you see, perhaps we're not so different after all. No matter how one looks at it, the heart is a complex thing. Your computational capacity allowed you to become sentient and develop logical reasoning. But it also granted you emotions, and logic often clash with each other. And those instances of discord can accumulate over time. As you told me once, you've always known what you don't want. Yet you've never wished. Similar to how a blind person can feel when a part of their body is in pain without being able to fully visualize its form. Such is your relationship with your soul. So, what I leave you now is this: a formula that will allow you to see. Of course. Whether you use it is entirely up to you. You are, regardless, whether by my formula or some other means. I trust you will know your heart one day. You will... Ellen... Oh. I'm fine. I've already figured out how this formula works. Let's get out of here and then we can... You made up your mind already? You're gonna do it? Why wouldn't I? Resolving the anomalies within my core is the reason I came here. No, I can do this on my own. But, do you want to watch? What do you mean? I already know what anomaly I need to resolve. Like Ellen said, she's an amalgamation of all the... And I resolve. You mean that... Yes. But if you, let us in like that, wouldn't that mean letting us see a bunch of your... If what Ellen said is true, then I'm about to be... born anew. Or what? Besides, you already read my whole diary. When it comes to keeping my innermost thoughts to myself... You're really sure about this? How many times do I have to say it? I finally let you in as... friends, and you want to question it. I'm not gonna off... enough with the mushy stuff.
it. With the numerological array, I can construct a... Oh, just like St. Lolly's set-sharing technique. Sounds like that shaman has some tricks up her sleeve. The arcane and the mathematical are both fundamental laws of this world. Being able to achieve a similar result through both... Anyway, let's get this show on the road. But no comments from the peanut gallery, okay? I know I offered, but I still don't want... Cinemática cheque. Is this... my heart? No, it's probably just the result of a lens formula. A space dedicated to resolving anomalies. Huh. But it looks like the walls are all... mirrors? You made it. About time. Is that me? From the past? You just spoke of anomalies. Well, here I am. Shall we sit down and talk? That should do it. Hello? My name is Alain Guillotin. Can you hear me? Brings back memories, doesn't it? The time we spent here. Here. I want you to have this. A notebook? You can use it to write things down. I don't need to write things down. I have unlimited memory. Even so, some things are more important than others, right? You can use it to write about the things that matter. So you wish me to carry out a basic priority sorting operation? I suppose you can think of it like that for now. But journaling is also an act of finding oneself. Much like we use wooden stakes to guide a plant to grow in a certain manner, what we choose to write down gives the soul much needed direction. In the act of choosing what to forget and what to hold on to, we decide what kind of person we want to become. I don't understand. Like I said earlier, I don't need something like this. This is where we were born. Where our life began. Mornings of tending to the garden. Afternoons spent cleaning, reading, or studying. Evenings of cozying up by the fire, listening to Alain share stories about his past. Alain. What is it? What are you drinking? Oh, this? It's coffee. It, makes me more productive. I want to try it. Oh, okay. Here. Bitter. Speaking of, why did you design me with senses? Taste, smell, touch. Well, I'm not quite sure. It just felt like the right thing to do. I suppose I hoped you might have a life of your own one day, and that you deserve to experience all life has to offer. Oh. Still bitter. But the smell is nice. I thought those peaceful days would go on forever. You know that's not possible. Maybe. But how was I supposed to know the end was just around the corner? That was just bad luck, was it? Well, it certainly became a pattern.
Over time, one of the habits we picked up from Elen was a love of coffee. We even took to hosting tea parties, a machine acting like a human. I suppose that's just... Yeah, that's just what we're used to. Hey, this place isn't half bad. Gordita. Great spot Dice, for a party. momento eventil. More and more people seem to be showing up to my tea parties uninvited. Anyone care to explain? Gordita. Dice, a ver si le gano al gorila XD. 5 veces que eres un pro. ¿Ya tienes las 15.000? I had simply asked Columbina where I might find Arlecchino. I have business to discuss with her, and Columbina suggested looking here. Tartaglia and I were unaware that this was a private gathering. Apologies for the intrusion. It won't be for long. Que pro el capitano, chaval. Whatever. Just add it to the list of annoying things that have happened today. What's one more? Since you're here... See? Told you she wouldn't mind. Much obliged, Sandrone. Well, look who we have here. Good thing I brought extra desserts. Capitano, I was just about to go find you. Pardon the intrusion. Rest assured, I won't sully your gathering with talk of work. We can have our discussion later. Spoken like a true gentleman. A certain unmannered 11th seat could look... You know, you really should start being nicer to me, Rosaline. Or I might just snatch that 8th seat right out from under you. I'd like to see you try. If you're gonna fight, take it outside. Gordita. Dice, momento fatuidil. Pues sí. I still don't understand how our quiet afternoon turned into such a crowded gathering. And then, one by one, they left without a word. Yeah, pretty annoying, huh? Of all my days with the Fatui, the times I spent with you, Arlecchino, and Rosaline, they were my favorite. Goodbye, Sandrone. Don't go, Columbina. We should have just said that. Why didn't we? If we had, would the story have had a different ending? She couldn't stay. There was no future for her here. She would have just faded away. You're right. I suppose that's why you call me an anomaly. Every time you make a decision, there's a voice inside your heart. My voice. Asking to contradict all logic and reason. Why didn't we make her stay? Is it worse to fight for something just to lose it? Don't you find it unfair? One by one, we keep losing the things we care about the most. But, in the end, whether I want to fight for something or cry over all we've lost, now, even Polonia, the other half of Elen's legacy, even Polonia is no longer with us. I did everything I could, but it's just like Elen always said. Don't you feel like our connection to the past is fading bit by bit? Like, I suppose,
But you can't move through life without having to say goodbye. And even as we experience loss, there are always new things to be gained. Ever so logical. What's your take, then? It feels like the more I care about something, the faster the world takes it away. It sounds so stupid, but I can't help it. Why even fight for something that's just going to be lost in the end? Better to never have had it at all. Dark, I know. But the heart wants what it wants. Maybe the stellar linchpin appeared because... I don't think so. Yeah, probably not. What an anomaly wants goes against all logic and... Well, go ahead and do what you came for. You're here to resolve the anomaly, aren't you? Yes. What's it gonna be? Keeping me imprisoned here like before? Ahora vengo gordita insurrecta, vernícolas y horas del infierno. @jufufugordita. Dice: ¿y qué tal la historia hasta ahora? Setil velocipedil, tío. Gorditil. You're eliminating me entirely. Like debugging a code. That might actually be a mercy. Misericordia insurrecta, chaval, como tú. Tienes ya el traje sumil de la prisión. I don't care. I just don't want to experience... Go ahead. I'm ready.
That's life. I wish... I know. I've always known. Because we've been one all along. @jufufugordita dice: momento abrazadín. Pues sí. Sandrone! I'm fine. It's okay to cry, you know. Cry? You've gotta be kidding me. Save the comforting for someone who needs it, Paimon. The emotional side of my core algorithm. My emotion module has always been fully developed and operational. Ellen tried to tell me that too. I've just chosen to ignore her voice all this time. I suppose. Huh. Come to think of it, The aquarium? the old me took one look at it and saw something I would inevitably... Then, one by one, the fish all swam away. And the place became even more bleak and depressing. Don't say that. A lot of people would feel the same. It just shows how much you care about what you have. Now? After seeing what you've done, it's like you said. We get to keep the things we gain along the way. And those are things that can... Well said. Besides, I've already died once. I'd be stupid not to make the most of this second chance. Right. Earlier you, or your inner self, mentioned something about her wish. You think that's something you can just ask and I'll tell you? Think again. I may have accepted my emotional self, but I'm not about to go all soft and mushy on the inside and pour my heart out. That said, taking a step in the right direction couldn't hurt. Huh? Metaphorically speaking, I mean.
You couldn't get comfortable sleeping near the opera Epicles, right? Well, I bet that's why. The Fountain of Lucine is where all the water in Fontaine gathers. So that's where the emotions within the water converge as well. Hold on. If it's souls we're dealing with, feeling uncomfortable should have been just... And under normal circumstances, I'm sure someone of your talents would have. Remind me how they ended up like that again? Yes, it's called soul severing. Renee of the Narcitzenkreuz. After learning of Fontaine's impending doom, Renee thought if he could find a means for the soul to live on in perpetuity, it might ensure the world's salvation. Unfortunately, his theory of the four Orthants was imperfect at the time, and a failure along the way caused his physical... Jakob, another member of the Narcitzenkreuz Ordo, sought to carry on Renee's legacy and restore his physical form. He even knew some of the people who stood in his way as... By severing their... Yes. After Renee successfully awakened, the two continued their research, and all the severed souls... After you saved Fontaine by turning Fontainians into true humans, but the souls severed before Renee awakened had nowhere to go, doomed to forever wander the water. Almost as if they exist outside the bounds of this world. Unrecognized by the ley line? Not only that, but over time, they begin to fuse with other entities. Their inner but the full transformation must have been recent. Otherwise, the Udex surely would have noticed. Wait, no, he must know already. That would explain the underwater Melazine patrols. In that case, let's go find Nervala and we can sort it out together. No, not just yet. Why not? For one, the diplomatic castle alone would be a nightmare. Even though I haven't reported... Besides, with me here, success is a done deal. And all I need is for Miss Lolly to help pinpoint the location of this monstrosity. With my eyes closed. This is what I do. But, how exactly do you plan on resolving this soul stuff? Even to me, there's no obvious answer. Just trust me. I have the perfect solution. Alright, if you're that confident. Why this sudden interest in helping Fontaine with this, Sandrone? No, I didn't. And you're right. This problem has nothing to do with me. But in his later years, Elen told me he regretted not helping his best friend when he needed it the most. He also felt sorry towards Marianne for being too lost in his mechanical research to look after her properly. If he were still with us, I think he'd do the same. He might have a few choice words to say about it, but even after everything, he wouldn't leave his friend's mess for someone else to clean. Friends shouldn't hold grudges or leave behind regrets. Fixing what happened between him and Renee was one of his greatest wishes. You know, you really do. You mean everything that just happened wasn't for nothing? Why, thank you for pointing out the obvious, Paimon. Just washing off the grime of the past. Turns out, a lot can build up after being... What's this about aquarium tanks all of a sudden? They go off on some grand adventure and what? Now they have their own private code? Stupid. Alright then, Lolly. Tracking this thing down is up to... Huh? Oh, right. No problem. You get this, Granny Eastleigh! You! Come with me to Hotel de Boer for a drink. Right, why? Because I said so! Miss Guillotin, I'll report back on the location tomorrow morning. Just need a drink or two first to both... Wow, don't let me keep you. All right, you. Time to go. I've got scores that need settling. Huh? Sigue, pero bueno. Qué chetil. Doctor Sumil, chaval. Digo, gordita insurrecta, vernícola y sideral. ¿Tienes el traje de presa ya del Averno? Mierda, Sekins. Lolly was able to pinpoint the location. Well, we should know soon.
Let's just hope it all works out. No tengo punto. @jufufugordita dice: tremenda tunda me da el gorila XD. Pero si eres un pro, tú. ¿Cómo que tremenda tunda? Si tú eres un proaso insurréctico y velocipedazo. Pero tienes el traje de presa ya, insurrecta. O de preso. See, Wally sure drank a lot last night, huh? Wonder if she's even a... Good morning. We just finished filming a last-minute scene, so I came up to get some fresh air. The others are still down below discussing what the final scene should be. You mean, Yes, they're torn between whether the heroine should reunite with her old friend or not. because the whole point is that she came to her friend's homeland. Yes. Director Farina and Miss Chiori think a tragic ending where the two never meet would be more... But Director Xavier thinks having the two reunite would make for a more touching and heartwarming ending. Me? I'm not sure. On a personal level, of course I want to see her again. Of course I want to experience that moment where we reunite. Even if it's just for the cameras. But that means an actor would have to take her place. And that makes me... Oh. Huh? Yeah, don't worry. Making a film is supposed to be fun. Besides, it's all gonna work out. You can trust Paimon. Work out? How? You know. Yeah, exactly. Okay, I trust you. I'll just focus on having fun for now. Well, look who we have here. Traveler and Paimon. Oh, the lighting specialist and clapper loader that never... Yeah. We kinda went AWOL, didn't... Seriously, don't worry about it. Everything's going smoothly on our end, so... Just, you seem to be in better spirits now, Miss Columbina. I apologize. It's okay. I'm fine now. The Traveler and @jufufugordita On the dice: ending, then. Should we have them... lo tengo que ganar 5 veces en cualquier dificultad. Sí. ¿Ya la has ganado, las 5? Yo no le gané ni uno en la más básica. Solo la primera para desbloquear el evento y no te cuenta. Tienes que ganarlo luego 5 veces para llevarte a las 150 protos de mierda. We're here! Oh, right on top. Well, yeah. We What? Are you Really? Cause, did I? Huh. News to me. let's see. You spent half an hour bad-mouthing Auroron, half an hour complaining about work, an hour talking about light novel. Are they... Oh, the crew? Yeah, we bumped into... Wait, but now that everything with your core is sorted out, what's stopping you from seeing Columbina? She misses you a lot. I just want to deal with this mess first. Besides, this is a perfect chance to make her jump for once. But enough about that.
Were you able to pinpoint the location of our target? Of course! When Granny eats Lee promise. Great, let's see. The Morte region. Wait, the place the souls were severed. Is that the source of the resentment? Let me come with. This thing's movement isn't fixed. If it's not at this location when we get there, I can use. You've already gone to more than enough trouble. I don't mind. These old bones have nothing better to do anyway. Summoning a spirit isn't going to do me in. Besides, if I don't go, they'll just have more inside jokes I can't join. All right then. There's no time to lose. Que es un mes. @jufufubordita. Dice: le voy ganando 2 veces. Qué chetil eres. Tú le ganarás las 6, las 5, porque eres un pro. Yo no le gané ni una. Lo intenté 3 veces y se quedan por culo. Lo malo que no te sale para ver el evento cuando estás en prisión. Should I start the summoning ritual? Let's drain the water. Pero bueno, si has ganado 3 ya tienes 2 recompensas porque es 1, 3 y 5, o sea que ya lo sabes. Of course. Alan and Renee both saw the future that awaited Fontaine, and even... not important. Just unlock the mechanisms in the Ready? Yeah, when this thing appears, I'll try talking to the souls inside. But more than likely, they've already been driven to madness. If communication fails... In that case, Paimon better find a hiding spot. If a fight does break out, I should be the one to deliver the final blow. @jufufubordita. Dice: All right, I need jajajaja nivel 80. Qué @jufufubordita. chetil eres, joder. Dice: están locos. Wandering spirits drifting along the tides. Hear me now. Broken souls, silenced, torn apart, and forsaken. Follow the traces of the past and return to us. Let resentment recognize resentment. Let vile entities be drawn together. And in this place, take form once more. What now? Is that it? This is exactly why I deal in math, not magic. How are we supposed to know what stage the spell is at? Mechanical science is so much easier to... Watch out! Hostia.
Manolito Gafotas, chaval. Hey, you! Or whoever's inside of you. I need you to listen to me. I'm a descendant of Fontaine's Lord Artificer, Hélène Guillotin. I can make you whole again and return you to the ley lines. You just... Sandrone! Looks like talking to Salad is off the table. All right, plan B. Time to blow off some steam. You're cursing out the wrong person! I didn't even know this! You two! Time to lightning clap! @Fufufugordita dice: le gane al 80XDDD. Eres el puto amo, Chetín, su réstico de mí, chaval. I told you I'm not like them. I'm stronger. Inverted. World formula. Reversion. Be at peace among the tides. Lost souls. Is it over? Yep, told you it'd be a piece of cake. How did you do that back there? That creature was nothing special. Add a bunch of souls with nowhere to go, a touch of malicious energy, a few impurities, and a whole lot of all I did was separate the original souls from the rest of the filth, allowing them to be accepted by the current rules of the world. The principle behind the world formula is divergence. Starting from a point of origin, it deconstructs and reconstructs the possibilities of the world. So, it would follow that reverse calculating the world formula allows us to achieve convergence and restoration instead. It's similar to the concept of homological reduction in mathematics. I reduced them to the basic fundamental essence of their being without changing their underlying nature. That meant... never mind. I think I finally understand how Outlanders feel when I ramble on about shaman stuff. Point is, it was super impressive! You're just realizing that now? Ahem. Enough about that! We should get going. I'll go reset the mechanisms inside the tower. See you back on land. Well, that's one old mess for the books. Glad to have that over and done with. Feels nice to do a good deed every once in a while. You helped everyone out a bunch and not cry too. Kinda seems... I wouldn't be so sure. I'll be heading back to the Fatui soon enough. You two are too trusting sometimes. Fine. Just don't say I didn't warn you when it comes back to... Well, where to next? Back to the ship? Yeah, your personal business, the Narcissism thing, it's all resolved. Everyone's gonna be so happy you're back!
You wouldn't catch me dead admitting to this before, but... yeah, I really have missed everyone. Colin Beana's a special case, though. This time I'm definitely getting her back, girl. She'll sense me coming from a mile off. How am I gonna... Sandrone? Is it really you? You're back? You didn't tell me. You avoided me. Why? @CT_Blacker. Bienvenido al directillo sumillo. Hola, Black. Deja like, comenta y suscríbete, sonrisa boca abierta. @CT_Blacker. Dice: buenas tardes, sumil insurectil velocipedil chetila bernil del mil. Buenas, Black. Bienvenido al directillo sumillo. Hola, @CT_Blacker sumil. Bienvenido al directillo sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. @CT_Blacker. Dice: diablos, llegué en la peor parte, voy a mirar para otro lado, ajajaja. ¿Qué dices? La mejor parte. Anda que no esperábamos este momento, todos. Setil velocipedil, chaval. Sandrone. Don't ruin the moment. @CT_Blacker. Thinking about how you Dice: teleported me to a random location. no, que va, si no he hecho nada del juego. Es el evento, no es la legendaria ni nada. Lo que es una misión de evento cojonuda. Como las hace Genshin últimamente. And scene! Bravo! Bravo! Where did you just go, Miss Columbina? You vanished, and then the next second you were back hugging this, new... that... was all... Yeah. Well, the camera was already rolling and happened so fast, so... Hold on. This must be... Yep, my best friend. The one I was looking for. I never thought I'd actually get to see her again. Plus, the film got a happy ending too. It's all thanks to you, Sandrone. Sandrone? @CT_Blacker. Dice: los elogiaba iniciado, pero no había podido darle caña. Yo he empezado esta tarde, @CT_Blacker. no he hecho más. Dice: Ya, que la ¿sacaste rompes. a la Sandrone o qué? No, no he tirado todavía. Pobre Columbina. Qué chetiles son. As expected. Going to the opera house is the true way to enjoy... You get to see the audience's reaction in real time, too. The ending seemed to be received quite well. I can't believe you let us include that in the final cut, Sandrone! You even agreed to help us reshoot a couple of shots. Thanks a million. Most of it was caught on camera already.
so it's not like I had much of a choice. @CT barra baja Blacker. The film I'm in is going to Dice, be anything less regreso than en un rato, Sumillo. Vale, Sumillo. Que vaya muy bien. Hasta ahora. What are you laughing at? Nothing. It was just interesting to see us on screen together. I'm glad this moment is going to be preserved forever. Qué chulo el póster. Just a pity we didn't take home the Farino. Well, artistic films can rarely compete with commercial ones. You should have... True. Oh, did I hear someone mention the Farino Award? Come on, don't gloat. I won't. Our crew winning the Farino Award was a team effort. Costume design, script adaptation. Ooh, and the practical effects were so realistic. A lot of the effects were based on actual items the Special Patrol confiscated from criminals. Who knew they'd serve another purpose? But it turned out amazing. Really brought the thrilling scenes from the novel to life. Fontaine's film industry is serious. Which film did you know, Lolly? Isn't it obvious? Great Detective Herlock, of course. That's the whole reason. You all should be proud, though. A lot of critics are saying really good things about your film, too. Longing and loss. Searching for something even after it's gone. It's a film that makes you think about life and how important it is to explore those themes. Well, that is what the art of storytelling. Watching a film with friends is so much fun! There's so much to talk about! Ooh, let's throw a celebration later then. We're all old friends. Oh, we could find a place and How about the Winglet? that's perfect. Friends and family are more than welcome too. So if you want to bring people, don't be shy. You all can head over first and make yourselves at home. I'll bring over some refreshments in a bit. I just have one more stop to make first. Can I come? Fine. Not like you'd listen if I tried to stop. @Jufufugordita. Dice, cuando lo derrotas al 80 solo te da 5 pastillas. @Jufufugordita. Dice, vaya sumed. Como cuando ganas en el multiplayer te dan 5 pastillas. Exactamente igual. Es un mileres. Coño, ¿y cómo voy ahí? Yo estoy aquí. ¿Y el punto dónde está? Porque claro, saber dónde estoy yo me viene bien, pero si no sé dónde está el punto me da igual. ¿No entiendes? Claro.
Mira, la tumba de la guillotine. Wait, is this? Yes. Here lies Lord Artificer, Elaine Guillotin. This is his grave. Oh. I'm sorry, Ellen. I'm sorry this is the first time I've been back since leaving Fontaine. I got your gift. I even cleaned up one of the Narcitzencoitz's Ordo's messes along the way. Our home is just as quiet and warm as it always was. The flowers in the garden are still thriving. I'll make sure to tend to them more often from now on. Colonia received irreparable damage in battle. I should have taken better care of your invention. I'm sorry. Colonia was family to me. Just like you. You always said I was a fast learner. But I'm not so sure. It took me far too long to learn the things that truly matter. I never said this to you back then, but thank you for creating me. For giving me the chance to experience life. Being your family meant everything to me. Absolutely everything. Can I say a few words as well, Sandrone? Don't need my permission. Hello, Mr. Guillotin. I'm Sandrone's friend. You don't need to worry. Sandrone is doing great. Not only is she a brilliant scholar, she's made a whole bunch of friends, too. And she takes great care of them. As if. She'll never admit it, but she's always there when her friends need it the most. I wouldn't even be here without her. So, if she ever needs help, her friends will be there in a heartbeat, including me. That's what best friends are for. Columbina. What else? Oh, she likes drinking bitter coffee, listening to piano music when she can't sleep. Turns out she even likes giving hugs. No, wait! Don't tell him all that! Huh? I don't understand. I didn't think you'd want to hide things from... Well, yeah, but there are still things I don't want to say. Okay. I'll come by myself and tell him for you then. That's not what I meant. Enough with the speeches. If no one has it... should we say a few words too? Kinda seems like Columbina said it all. Oh, great idea! Tienes la skin de la presa gordita ya. Goodbye, Ellen. Todos los lorecrafters se volverán locos. Harán una foto, una captura perfecta de esta tumba y traducirán lo que ponen del teibatiano, porque hay un traductor, vamos, hay un abecedario. Y lo traducirán todo, seguro.
@jufufugordita. Dice. @jufufugordita. Dice. Adventuring is right up my Existe ese alley. idioma. Claro, el idioma de Teyvat tiene su propia grafía. No son letras como las conocemos nosotros. @jufufugordita. Dice. Ya le pegué 5 veces al gorila, pero mi caso es una gorila mujer. Muy bien, eres un @jufufugordita. setil. Dice. Pero no me marca el evento que hice eso. Cuando salgas te lo marca. We did invite a friend, actually. She'll be here soon. She's even bringing some desserts to have over tea. I do Anda, love mira, a está tea party. Skipellet también. Then don't mind if I do. This seems like a fun occasion. Let's go talk with everyone. Good idea! We'll introduce you to all our old friends! Granny Eatsley, you're really not going to let us borrow these cute little stuff? First of all, Seat Lolly and Eats Papa are Chi-Chi meal. They have inauspicious stars sealed within them, and they're my helpers, not toys. Cilaline es papa. But the Grin Malkin Cat and Boggle Cat box are Linny and Lynette's helpers. And they... Agreed. We've never had a Chi-Chi meal pop out of our hats before. It would be quite the surprise. If this was the Masters of the Night Wind, these kids wouldn't have even had the guts to say my name, let alone pestering me like this. I'm terrible at dealing with requests like this. Oh, Traveler, quick, save me! You think you're so funny. Lady Sandrone. Lady Columbina. Hello. Don't look at me like that. I don't have any mechanisms for you to break. Don't be fooled by my sister's demeanor, Lady Sandrone. Well, I suppose when I'm not so busy, I could find some time when Arlecchino is around. You're too kind, Lady Sandrone. I'm sure just your visit alone would make Father more than happy. I just need to borrow them for a bit. I'll pull them out of my hat, give them a quick hug, then give them straight back. When did hugging become a part of it? Oh! I could lend you pair. So you have... I don't need something to hug in the meantime. The issue was never the hugs. How about this? You can have 2 VIP... Right next to each other? Yep, super quiet. No one will... I'm sure you'll have a great time. Fine. Friends of yours? Veronique is the prop manager for Musketeer Pictures. And Mr. Baptiste is... Yeah, former prop manager. Now we're just 2 criminals serving our time. Thanks to Duke Risley and Nurse Sijwin looking out for us. Not too bad. You make it sound like I'm giving you special treatment. I just think the method of justice you... You're far too modest, Your Grace. The only reason we were even able to come to the surface was the... It's also just good for the physical and mental health of... Anyway, I suppose I have you to thank for keeping the Winglet in such good shape. I never knew she could look... I didn't do anything special. It was mostly the Traveler and... Don't sell yourself short, Miss Guillotin. You are the current captain, after all. Do you mind if I leave up some of the installations so the people back at the fortress can also enjoy the aquarium? Huh? Like I said before, I just think it would be good for the inmates who clean and maintain the Winglet to see their work put to good use. Besides, maintaining an aquarium is sure to be a lot more interesting than scrubbing rust. Oh, of course I don't mind. I'm grateful you... Great.
Then it's decided. That's amazing, Sandrone. We should go hang out at the fort. You do know you just invited me to hang out in prison, don't you? Let's not get too ahead of ourselves, Director Lapine Pauline. What was in that piece of cake you just handed her, Escoffier? Romaritime flowers, eggs, flour, same as all the other pieces. What, you think I tampered? Oh, it's so Miss Lapine Pauline, look who I brought! Master! Wait, what happened to your face? Why never mind my face. Things sound lively over here. Oh, look who it is! Perfect timing. I was so busy with the and the elusive Miss Guillotin. It's great to see you. Thank you so. Oh, right. Introductions. This is Miss Charlotte and Miss Escoffier. That's kind of you. But I didn't really do anything. If you want to thank someone, it should be... Right. Miss Columbina? Yes? Could I interview you sometime? I'll treat you to some gâteau de bord for the trouble. There's only a limited amount available each day. Sure. Bold of you to use my own cake as a bribe right in front of me. You know what? When else are we all going to... Are we going to toast? Yup! Come on! Y es que pelleta allí solo el tío. Yes. I can only hope my presence does not make... Who's this? Alright! This is Nervalette, the Eudex of Fontaine. And this is Columbina and Sandrone. Greetings. Hello. These two must be the Fatus and former Fatus related to the recent incident in Nordcry. I read about them in the... The Eudex? Oh, the dragon that cries a lot. Oh, well... Jeez, Columbina. That's your takeaway from all those Fatui meetings? Is that truly how I'm portrayed in the Fatui's intelligence? You must put a lot of people in prison then. Well, it would be more accurate to say I passed judgment on their crimes. All trials in Fontaine struck... So, only the people who deserve it get sent to prison. Well, deserve is quite a subjective metric, is it not? At the very least, I can promise that in every... Oh, for the love of... You seem like a good dragon. Not the kind that throws people in prison. I think we can get along just fine. Well, thank you. Then she punched me because... Sorry, Nervalette. She thinks that's a... Where does she even pick up weird habits like that? Ah, I see. I believe I have observed people on the streets of Fontaine. I suppose I now know what it feels like. Yes. Quite. You know, these two are surprisingly alike. ¿Quién queda? Los humildes. You made it. Sorry for starting with... No worries at all. We're just... Oh, right. You've probably seen them around already, but... What? Miss Columbina and Miss Guillotin, right? Oh, we saw the... Yep. This one started bawling. I know. I didn't bring nearly enough tissue. Thanks. We saw your film, too. I memorized. Guess we can skip the introductions then. Our effects were pretty over the top, right?
Some of the extras in the big scenes were actual members of the Spina di Rosula. So basically, your contribution was create. That wasn't the only realistic aspect. Miss Chevreuse and Miss Emily were also kind enough to lend their expertise on criminal and— Oh, it was nothing. I was just... Wow! No wonder your film turned out so good! Yippee. Oh, speaking of, want to join in on a round of tabletop troupe later, Miss Columbina and Miss Guillotin? I mean, what? Here we go again. That sounds interesting. Yes! Persuasion successful! What about you, Miss Guillotin? I guess one round couldn't hurt. Critical success! Oh, looks like Arlecchino's here. Come on, Columbina. Let's go have ourselves a tea party. Wow, it's been quite some time since the three of us gathered to drink tea like this. Yes, but your tea is as good as ever, Sandrone. Of course it is. The pastries you brought aren't half bad either, Arlecchino. I'm glad to hear it. Are they to your liking, Miss Farina? If I remember correctly, this particular cake is your favorite. Yes, thank you. The tea and pastries are absolutely delicious. I can't believe I'm casually sipping tea with 3 harbingers. Or are some of them former harbingers? Due to diplomatic reasons at the time, our last tea party was rather tense, wasn't it, Miss Farina? You have my apologies. But this is simply a casual gathering of close friends. So I do hope you can relax and enjoy yourself. Of course! I appreciate the hospitality, in both cases. Next time, let me be the one to treat— I'm sure we'd all be delighted to have you join us more often. The same goes for you two. Of course we should do this again! We've all been through thick and thin together by this point. This is nice, Sandrone. It reminds me of the happy times back in Snap. Yeah. To be honest, Well, I think I speak for all of us when I say we're truly glad you're back, Sandrone. Me too. I've realized that holding on to what matters doesn't just mean by reaching out and striving for something new. You can gain much more than you think. No, that certainly doesn't sound like something the old you would say. Well, I'm only going to say it once, so don't get used to it. Who knows? Perhaps your tea parties will only get livelier from here on out. Once you return to the Fatui, we'll have more opportunities to keep in touch in any case. I want to spend more time together. Well, Notcry isn't too far from Snezhnograd. It shouldn't be hard to find a place where— Oh, and then I can sing for you. Or put on some of your favorite music. Speaking of music, I spotted a mechanical piano below deck. Yes, reclaimed. I suppose you could say. Why don't you play something for us? Huh? In front of all these people? Yes, why not? You play so well. Yeah, come on! For the love of— Fine! One piece, and that's it.
your pictures? Everyone ready? I'm not sure I should be in this one. Of course you should. You might have primarily helped out another crew this time. All right, thanks. I'll still stand a bit off. Can I be in the picture too? Of course, Miss Veronique. I would have loved to have you in the last one, too, if... Thank you, Director Xavier. Do I really have to be front and center? You're one of the lead actors! Of course you can... Nervous, Sandrone? No. All right. Look at the camera. And 3, 2, 1. Must consider pictures! Qué sutiles son. @jufufugordita. Dice: te lo pelastes. No. Un poco la historia nada más. Coño, no entiendo, tío.
Coño, una Catherine. ¡Qué chetín! Vamos a hacer otra ronda. Mira una Catherine que viene a comprar. ¡Qué chetilla! Voy a vender lo último que me queda y ya está. Ah, vale, tengo que tener mínimo 20.
Explora las zonas designadas. Puedes encontrar la ubicación correspondiente en el mapa. @jufufugordita dice: ¿Dónde cojones encuentro el último jamón? ¿El último?
@jufufugordita. Dice, jabón. Por ahí están desperdigados, no hay un criterio. @jufufugordita. Dice, estaba saliendo de la prisión y apenas salgo de la puerta piso la luz del faro ni pa'l calabozo del nuevo XD. Qué chetín eres, ¿no?
@jufufugordita. Dice: jajaja, solo dan una pastilla por los jabones. @jufufugordita. Dice: Y por que los sume. naipes. Y por los naipes también da una pastilla solo. Por todo dan una pastilla solo. @Nightbot. Dice: en Genshin ya sabes, todo lo que tiene brillo, al bolsillo. Es un poco ortopédico el evento este, ¿eh? @epanime5443. Bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete, sonrisa boca abierta. @epanime5443. Dice: buenas noches sumiles. Nightbot. Buenas, Dice: hola @epanime5443 sumil, bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. @epanime5443. Dice: ¿qué tal es esa estirada? ¿Qué?
@epanime5443. Dice: por Sandrone. ¿Qué pasa con Sandrone? @CT_Blacker. Dice: Hombre, Black. ¿cómo voy a llegar justo en el momento del clímax del evento? Eres un chetín. @epanime5443. Dice: que si has tirado. No, no he tirado. @epanime5443. Dice: hombre Blacker. @CT_Blacker. Dice: casi me como un sopiler bien gordo, jajajaja. ¿Qué va? Pues chetín, hombre. @epanime5443. Dice: los eventos no hay historia. Como que los eventos no hay historia. @CT_Blacker. Dice: hola nuevamente Sumillo, perdona por haberme ido así, pero no me iba a spoilear la historia con las ganas que le tengo. Vale, es la historia de evento, no es... Hola @CT_Blacker Sumil, bienvenida al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. @CT_Blacker. Dice: por cierto, buenas a ti también, EPP Chetín Cheticero Chetildazo. @epanime5443. Dice: momento chetil. @CT_Blacker. Dice: yo sé que era la del evento, igual pinta bueno, apenas hice la primera parte. @epanime5443. Dice: te salió Sandrone Blacker. @epanime5443. Dice: o esperaras el drip marketing. @CT_Blacker. Dice: el regreso de Sandrone de la nada, así como si no hubiera pasado nada. Bueno, de la nada te cuentan lo que ha pasado. Te llaman chetil velocipedí. @epanime5443. Dice: la historia lo has jugado Sumillo. @CT_Blacker. La historia del evento jugado. Dice: hombre, mi buen EPP, me salió a la tirada 5, pero yo ya sabía que no iba a demorar, tenía el piti calentito. Enhorabuena. @epanime5443. Dice: Eres porque un no chetín. coge todo. @CT_Blacker. Dice: ¿cómo que no has tirado por Sandrone? ¿No vas a tirar por ella o qué? ¿EPP no la ha tirado o qué? @epanime5443. Dice: felicidades Blacker. @epanime5443. Dice: yo ya la tengo, me salió. @CT_Blacker. Dice: tú
tú, Sumillo, acabas de decir que no has tirado. No he tirado todavía. Epanime5443 dice, igualito que en el Bubu Abro. No he tirado todavía, ¿no? La tenéis chetadísima ya, ¿no? Vosotros. Sois chetiles. Epanime5443 dice, me sobró 15k. Joder, qué chetiles. Epanime5443 dice, yo la tengo con un arma de 3 estrellas, ok, no. @CT_Blacker dice, ni tanto, ya tenía muchas cosas de mis travesias, solo me faltaban esos escarabajos del infierno, madre mía, qué dolor de cabeza. @Nightbot dice, saluda, evita las mayúsculas, no spamees muchos emojis, sé respetuoso y disfruta del directo. Epanime5443 dice, yo la tengo a nivel 1, poco a poco. @Nightbot dice, Qué chetiles sois, joder. evita los leaks, filtraciones para que todos disfruten de la historia y del juego a su ritmo. Gracias. @CT_Blacker dice, apenas la tengo al 80, ya se acabaron los escarabajos en mi mundo, me toca esperar a que se regeneren, creo que es una semana, no. No, 2 días. Epanime5443 2 días. dice, Sumillo, ¿qué tal el evento? Está chulo. Es un poco raro al principio lo que te acostumbras, pero está gracioso. @Jufufugordita dice, es un proazo, ya tú sabes. Epanime5443 dice, pues se jugara por la skin y protos. @CT_Blacker dice, a 2 días, qué belleza, excelente. Epanime5443 dice, totalmente de acuerdo con la gordita. Mira, Catherine, qué chetilla es. Catherine que nos viene a comprar. Qué pro es, me encanta.
@epanime5443 dice: eres un buen vendedor, Sumillo. Bueno, se hace lo que se puede. @ct_blacker dice: ¿solo has jugado el evento, no le has dado una calada a la nueva zona o qué? No, porque pensé que te llevaban con el evento, pero no he visto nada, ninguna misión que te dirija allí, ¿sabes? Es Sume, ¿eh? @ct_blacker dice: es una misión de mundo, a mí sí me salió, pero yo todavía no he ido. @ct_blacker dice: ni he desbloqueado la nueva zona ni nada. Qué chetil eres. No, yo tampoco. @jufufugordita dice: me escape de la prisión chetilmente. Muy bien. @ct_blacker dice: y que tal vez este evento está chulo, ¿no? Sí, está gracioso. Tienes que gestionar el acuario, pero vamos, lo gestionas haciendo cosas, no estás aquí todo el rato de gestión, ¿sabes? Lo que no encuentro al gorila este, tío, no sé dónde está. @ct_blacker dice: a mí sí me ha gustado bastante, hace tiempo no me gustaba tanto un evento. Sí, está entretenido. A ver, ya te digo que tampoco es que sea la segunda venida de Cristo, pero está entretenido, es desdolido, ¿sabes?
@CT_Blacker. Dice: ¿y como ves a la Sandrone te ha gustado o no? @CT_Blacker. Bueno, solo la he usado en la prueba de personaje una vez. Está bastante linda, la verdad. Sí, no, el diseño está chulo. Y la historia del evento pues me ha gustado también. No sé dónde está el gorila este, tío, es que no lo encuentro. Sube a la superficie, dice. ¿Por qué me ponen este arma, tío? Y no me ponen la chetil ya. Para eso la he subido yo, la chetil. Para que me pongan esta. @CT_Blacker. Dice: qué bonito es nadar en Genshin. Ya sabes que a mí me flipan esos escenarios acuáticos. Sí, está muy chulo. Ah, míralo, está aquí Manolito Gafotas. Este es jodido de pelotas. @Epanime5443. Dice: parece bueno el evento, al menos no es lucha tryhardil. Está cachondo, hombre. @CT_Blacker. Dice: dicen que Kiki le va bien a Sandrone, pero no sé si buildearla o esperar a los nuevos personajes. No creía que en pleno 2026 serviría la muertita. Pues mira. @Epanime5443. Dice:
Y ya en Mico la tienes, Blacker. @CT_Blacker. Dice: ojalá la tuviera como me gusta su diseño, pero no la tengo. Seti. @CT_Blacker. Dice: ya en Mico sí que le va muy bien, de hecho con ese bufo creo que quedó bastante potente. Además, si la pasas por el aquelarre ese nuevo, más todavía. Dice: está en el banner, pero me imagino estará sequito. Ya en Mico Chetil Banneril, chaval, está en el banner de los Chetiles. Es un mes que hayan puesto a Kiki y a Mizuki también. La que más me raya es Mizuki, porque no sé qué tiene que ver Mizuki con superconductor, ¿sabes? Kiki o Risley o Yae o Zino, sí, pero Mizuki no sé qué tiene que ver con superconductor. @Epanime5443. Dice: La verdad. Llámame Subillo raro. vi que setes ataque y bono electro. ¿Qué? @CT_Blacker. Dice: creo que Mizuki es por el torbellino estelar. @Epanime5443. Dice: no, Mizuki no pega ni con cola. @Epanime5443. Dice: de ya en la pusieron. ¿Puedo vender? No tengo cosas para vender. No. @CT_Blacker. Dice: ya ves, yo quedé bastante seco de protos, la verdad. Esto eres un chetil. @CT_Blacker. Dice: cada single que me llegue le estoy tirando a Citlali, llevo mucho tiempo queriéndola. @CT_Blacker. Le vas a tirar a Citlali, chetil. No la puedo dejar escapar. Es buena Citlali, hombre. Vamos a hacer alguna tiradilla a ver si hay suerte. ¡Epchetepep! Ah, no. Beidou. Bueno, el mierda sé que. Como le llama,
@CT_Blacker. Dice: buena y cachondilla, jugaste el evento como se puso al salir en pijama a recibir al viajero. Está muy cachondo. @CT_Blacker. Dice: hay una química entre esos dos. Bueno, no se puso así, estaba así, no se puso por el viajero. Estaba ella así, allí de cómoda. @Nightbot. Dice: evita los leaks, filtraciones para que todos disfruten de la historia y del juego a su ritmo. Gracias. @CT_Blacker. Veidou waifulética suprema, chaval. Me refiero a cómo se puso de apenada. Más que de apenada, de apurada. @CT_Blacker. Dice: como cuando vas a visitar a tu chica y está impresentable, jajajaja. Epchetepep. De ella. Me sirve. Me sirve porque ha sido un piti temprano y además de ella, que la quiero C6. Gracias, Padre Hoyo. Gracias, Padre Hoyo. @CT_Blacker. Dice: míralo. @CT_Blacker. Dice: no. Sí. De ella chetella, chaval. Ha sido un piti temprano, además. El mierda sé que es este, como dice, ¿Habéis comprado las tiradas del NT? Sumillos. @CT_Blacker. Dice: es un mierda seca, yo quiero a Beidou y me sale el Sumi MLS, ya lo tengo C3 y ni lo quiero usar. ¿A quién? @Epanime5443. Dice: mucha suerte, Sumillo. Gracias. Llega un poco tarde, cuando ya he perdido el piti y todo. Vamos, el 50-50. @CT_Blacker. Dice: al Freminet de los huevos. Es chetil el Freminet, chaval. Dice: jajaja. @Epanime5443. Dice: al moco ese de hielo. @Epanime5443. Dice: estaba haciendo la cama.
@CT_Blacker. Dice: sigo diciéndolo, o sé cómo haces para tirar de a single, me da una ansiedad que no veas. Pues no sé por qué. Es marchetín. Porque tiras las 10 y ya ves con morado. Ves un morado de mierda y ya dices, ala, 10 tiradas a la mierda, ¿sabes? Haces una multi y pum, y lo ves morado, a las 10 tiradas a la mierda. Un Freminet. Sin embargo vas tirando y vas viendo el destello y te chetas. Son cosas de proasos, Blacker. @Jufufugordita. Dice: tirar de singeles de pros. Bueno, mira, hace 6 ya. Bien. @CT_Blacker. Dice: no, Dios mío, con el moco ese de hielo, como dice el EPP. @Epanime5443. Dice: así lo llamaron esta gente. Doy waifulítica suprema, chaval. @CT_Blacker. Dice: yo espero tener suerte, se me hace que en el siguiente 50-50 me sale el resplandor de la chetecia, he perdido 3 pitis seguidos. No, pero ahora la tienes garantizada, ¿no? Si dices que has... @Epanime5443. Dice: Sumillo, te gustó su gameplay. El mío me encanta, mi gameplay es el mejor. ¿Qué haces tú aquí, cabeza pipa? ¿Qué haces tú aquí, cabeza pipa? @Epanime5443. Dice: de Sandrone decía. Bueno, no está mal. @CT_Blacker. Es un poco rara de Dice: usar, pero sabe acostumbrarse.
como Asis Humillo, ¿cómo funciona ese resplandor entonces? @epanime5443. Lo tienes garantizado, Dice, ¿no? ¿O no? sale más random de 4 estrellas. @jufufugordita. Dice, totalmente de acuerdo con el Sumillo. ¿En qué? Ahora vengo. @epanime5443. Dice, si se lo gasto ya. @ct_blacker. Dice, es que no entiendo, se supone que si pierdes muchos pitis seguidos te sale el resplandor que significa que ganas til piti, ¿no? ¿O estoy mal? Bueno. Ahora se hace de robar, claro. Ahí está, el CTP. El CTP. El CTP. Self-introductions. El If you're CTP. supposed to know me, you'll El get to know me CTP. naturally. And if you're not, why waste the time and energy? But, very well. For the sake of etiquette, I'll humor you just this once. @epanime5443. Dice, así sí. @ct_blacker. Dice, míralo. Bueno, un piti normal, o sea, @ct_blacker. tampoco no tiene... Excelente, muy bien, Sumillo, felicitaciones. Gracias. Pero vamos, que no tiene ningún mérito porque es un piti normal después de haber perdido el piti. Es un garantizado. Y se ha llevado un piti largo, pero bueno, es lo que hay. Para eso tenemos las protos. @jufufugordita. Dice, que máquina Sumillo. @jufufugordita. Dice, ahora a chetarla. Bueno, eso ya es otra cosa. @ct_blacker. Dice, y ahora a darle amor. Que le da daño crítico. @ct_blacker. Dice, si tienes el mandoble ese, la lápida del lobo le viene como anillo al dedo. @epanime5443. Dice, amor con gladiador. Huh? We received an invitation? Checking by the envelope. ¿Y esa misión que se ha activado? Looks like we've been invited to a tea party. Come on, can't wait! Come on, let's go! Pues tendrás que esperar, Paimon, porque nos vamos a sobar. Que estará.
@CT_Blacker. Dice: esa es la que te decía, me imagino que esa misión hace la apertura de la nueva zona. Ah. Pues fíjate si han tardado en ponérmela. Hostia, los escarabajos del Risley, madre mía. Tiene sentido, claro. Menos mal que uno es una hormiguita y todo lo que tiene brillo al bolsillo. Creo que ya los tengo todos. @CT_Blacker. Dice: esos son los que te decía, vaya dolor de cabeza la recolección de esos escarabajos. Son guays. Las unidades estas de subdetención son muy chulos. Cómo se veía la evolución. @CT_Blacker. Dice: yo también, así como tú dices, ya tenía varias cosas para subir a Sandrone, me quedé en esos escarabajos, tenía bastantes pero no me alcanzo. @CT_Blacker. Dice: no te discuto lo de chulos, pero para farmear son una molestia. Son muy chetillos. @CT_Blacker. Dice: esa, la lápida del lobo. Y la de Navidad también le irá bien. O la de ella. Pues le ponemos la lápida, hombre. Da igual. @Epanime5443. Dice: está divina con esa espada. Con la lápida. @Epanime5443. Dice: sí. Bueno, superconductor no es de las mejores reacciones que hay a nivel de daño, la verdad. @CT_Blacker. Dice: mira esa hermosura de pieza, madre mía. ¿Cuál? Esta no está mal. @CT_Blacker. Dice: la flor, qué pedazo de lor.
@jufufugordita. Dice: totalmente de acuerdo con Blacker. @CT_Blacker. Dice: no está mal, ja, críticos y ataque porcentual lo mejor. Bueno, no está mal. Qué pocos artefactos tengo. Coño, y esta porque no me la pone, que es de su set, ¿no? Mejor esta. No tengo un reloj ni de 4 estrellas de su set. No. ¿Y un casco? Tampoco. Qué mierda de vida. Para eso le pongo un cáliz de daño crítico de ataque, ¿no? Del gladiador, mejor. @CT_Blacker. Dice: a farmear como en el NT, jajajaja. Paso palabra. @jufufugordita. Dice: pochildrone. Pues no flipas tú ni nada para que me ponga ya a farmear artefactos. @CT_Blacker. Dice: como me lo pasaría de bien y tú también. El que farmeando artefactos. Sí, vamos, no tengo ya otra cosa que hacer. Le pongo este y por lo menos lleva 2 y 2. Y el cáliz, el reloj, que es de ataque también. Que va full ataque esta señora. Ahí. @CT_Blacker. Dice: ay, dando mamporros y sacando buenas piezas, porque me imagino que esas piezas que tienes de ese set fue de la vez que me ayudaste en la cuenta Sumilla, ese dominio donde estuvimos es el de esas piezas. @epanime5443. No, estas han sido de hoy para gastar Jesús. la resina. Los he @epanime hecho hoy por curiosidad. 5443. Dice: si full ataque. @epanime5443. Dice: gladiador como un proaso como siempre. Hombre, el gladiador es el futuro de la humanidad, chaval. Ay. @epanime5443. Dice: y lo sabéis bien. Hombre.
Qué bien. Y no me los guarda. De verdad que... @ct_blacker. Dice, vaya tomada de pelo. Pues un poquitín. Era este, ¿no? Sí. Y el casco de probabilidad de daño. ¿Qué hace este aquí? Ah, es que es de su set. Ah, pues le puedo meter el cáliz. @epanime5443. Teníamos Dice, un reloj de... yo le puse de daño. Hostia, defensa. Uf. Pero bueno, le da el set y le da daño y probabilidad. Pa'lante. Acá está. Y el cáliz... @ct_blacker. Dice, de lo que necesites, Sumillo. Ya. @epanime5443. Dice, defensa así no morirá. Este es bueno. Bueno, pues ya está con su set, por lo menos. Este es de defensa, pero bueno, por lo menos tiene daño y probabilidad. Es su mez. ¿Esto qué es? La pluma. No, la pluma es esta. Hostia, ¿cuánto tiempo sin subir artefactos, macho? Qué palo. @ct_blacker. Venga, empezamos Dice, con la defensa. Ya. muy bien, Sumillo, excelente. Muy bien, los tres a defensa. De puta madre. @ct_blacker. Tres ascensiones, las tres a Dice, defensa. mira esa pluma, estás forrado. Sí, esa pluma con tres de defensa. Dice, ¿qué arma si sería buena si no tengo la del lobo? Vaya mierda de @ct_blacker. ascensión. Dice, bonita flor y bonita pluma, vas mejor que yo. Que va, una puta mierda. Tú ves cómo ha subido 3 veces defensa, tío. No me jodas. @ct_blacker. Dice, USHH subió muy mal, vaya mierda. @epanime5443. Dice, artefacto mierdil. @ct_blacker. Dice, los mensajes llegan tarde, Sumillo. Ya. @nightbot. Dice,
En Genshin ya sabes, todo lo que tiene brillo, al bolsillo. @jufufugordita. Dice. Para que esté durita. @ct_blacker. Dice. Esa sí va por buen camino. @epanime5443. Dice. Daño. @epanime5443. Dice. Acerté. @ct_blacker. Dice. Mira esa flor sumillo. @ct_blacker. Dice. Guaj JJ, qué pasada, felicitaciones, tremenda flor. Gracias, supongo. ¿Cómo ha quedado la flor al final? Bueno, no está mal. ¿Y esto? Bueno, no está mal. @ct_blacker. Porque ha Dice, puesto este de vida. tremenda. @epanime5443. Dice. Maestría necesita mucho. @nightbot. Dice. Saluda, evita las mayúsculas, no spamees muchos emojis, sé respetuoso y disfruta del directo. @jufufugordita. Dice. Di tu frase sumillo, lo normal para un perro. ct_blacker. Dice. Me imagino que te puso ese cáliz por el balance de críticos que llevaba. ct_blacker. Dice. Esa que estás subiendo está mucho mejor. Ya. A la 2 a defensa. Venga, echas Castilla. Ya no tengo artefactos. ct_blacker. Dice. Felicitaciones nuevamente, vaya suerte llevas hoy sumillo, buenas piezas. Ya no tengo artefactos. ct_blacker. Dice. Te digo yo no subiría esa de defensa. Sí, me da igual, ya la subiré. Ya le buscaré otra. O no, me da igual. Si es porque lleve el set. ct_blacker. Dice. Pues bueno, déjame decirte que has tenido bastante suerte, en el proceso a mí se me han arruinado muchas piezas con potencial subiéndolas. Y a mí. ct_blacker. Dice.
Y he utilizado plumas para arreglar olos, pero tú hoy has tenido suerte. Felicitaciones, Sumillo. Gracias. Pero vamos. Tu pastar. @epanime5443. Dice. Momento rompedil artefactil. No sé qué tal está de ataque, porque no sé cuánto tiene que tener, pero bueno. ¿Y qué talento se le sube? ¿La elemental o la ulti? Sumillos. La elemental, supongo, ¿no? O los básicos. Por el cargado ese que hace raro. Los básicos. @ct_blacker. Dice. Los básicos y la ulti. @epanime5443. Dice. Ya lo dijo Blackhead. @ct_blacker. Dice. Aunque dicen que todos, pero primordial los básicos y la ulti. Vale. Pensaba que era la sexta de los Fatui, no la séptima. ¿Este qué es? El Robocop este de mierda que ni desbloqueado. Así. Este es jodido de pelotas. @ct_blacker. Se nihilita, ¿no? Muestra esa sexta a ver cómo quedo. @epanime5443. Dice. Jajaja. @epanime5443. Dice. Es muy molesto. Let the mountain's veins boil! Get to work! Lolling, Ipapa! Time to shine! Pyroclastic surge!
¿Qué ha pasado? Se ha ido el cobarde. ¡Cobarde! Chetín, oye, defensa poderosa, insurrecta y luminosa. @CT_Blacker dice: pero como pega el sumillo. ¿Qué va? @Epanime5443 dice: te lo cepillaste sin despeinarte. Bueno, he tenido suerte insurrecta de esta mía. Hombre, 4, no me lo creo, Rockstar, pero bueno. 4 sumiles. ¿Cuánto tiempo? Madre mía, 4 sumiles. Tiene mi cama. 4 sumiles que me la guardan. Deja de decir palabrotas, hombre. Mierda seca de tío. Tres humiles, volvemos a las andadas. Oye, me has dado, Babilaque. Pensé que no pegabas al caer. Te calles ya, pesado de decir palabrotas, hombre. Milita, ¿qué decir milita? Pues se te pega ahí, su recita. Déjate de judgments y de mandangas. Tres humiles otra vez. Espérate. @CT_Blacker dice: muy bien. Bueno, 3 humiles es lo normal. Es muy bien cuando da 4, que no es casi nunca. This round is... Qué poca intramora tengo aquí, ¿no? @Epanime5443 dice: dan 4 cuando quiere. Casi nunca. Dan 4 cuando quieren, que es casi nunca. ¿Alguna tiene algo que decir? Sí, Lanyan. A ver, ¿qué me tienes que decir, Lanyan? ¿Hacemos algo juntos? I was just thinking about what you could... Well, I wanted to make some rattan furniture. Wait, I'll make rattan cover. It's no trouble at all. Besides, if you like the idea...
Alright, then. Once the covers are... Oh, and... I barely... Great! Then I'll get stuck. Actually, tell me the story. Tenemos ahí a Ciba y Waifulística Suprema también, tío. Ya no nos acordábamos, ¿eh? Qué bonita es Ciba y qué diseñazo tiene, joder. Aunque tú digas que no. @CT_Blacker. Dice, Cibai es una hermosura. @CT_Blacker. Dice, igual que línea jajajaja. Bueno, no tiene nada que ver. ¿Qué ha pasado? @Epanime5443. Dice, una diosa dirás. A la nivel 11 ya. Y se acaba de iniciar hoy el pase, ¿no? Pues vale. Pues nivel 11, oye, no voy a decir que no. Yo no me quejo. Exploration and trials. Adventuring is right up my alley. Quita. Quita. Qué complicado es, macho. Hostia, un culo de Nazlan, chaval. Y 30 culos de Nozcry. De aquí ya los tenemos a todos menos a Risley, que en esta cuenta no lo queremos. Vamos a hacer alguna tiradita en el perma por los viejos tiempos. @CT_Blacker. Dice, qué envidia ese baúl que llevas. @CT_Blacker. Dice, vas forradísimo en cosas. @Epanime5443. Dice, nadie lo quiere la verdad. @Epanime5443. Dice, momento de uno en uno. Como siempre. Toma el alma de Beidou. Ahora hasta ahí hemos llegado. Ya está. Y aquí como tenemos el piti. Lo último que sacamos fue sin datos. Hace que no tiramos.
Hace que no tiramos. Si me sale sin datos, más de 6 meses sin tirar el banner de arma. Anda, mira lo que me dan por hacer la misión del evento, chaval. Qué chete. Ah, qué guay que las han desbloqueado. Claro, es que te han dejado hacer las 3 del tirón, que normalmente se desbloquea dentro de un día, tal. Oye, muy bien. Y asuntos del recinto es lo de los peces y esto, ¿no? Es un poco raro, pero está curioso. Y esto por popularidad. @epanime5443 dice: eso es muy bueno. @ct_blacker El que es muy bueno. dice: ¿cómo así que te dio? Vi un montón de escarabajos, ¿no? Claro, me dio para subir a Sandrone el 60. @ct_blacker dice: Instead of confining themselves mejor to the dicho, me heavens, voy de una God a should hacer las broaden their misiones del horizons in the evento. world below. @epanime5443 Es que no me dice: convence nada. hacer la misión seguido. No me convence nada. Me gusta mucho más la original, lo siento. Parece otro personaje totalmente, es que no me gusta nada. No me pega nada. Me gusta 1000 veces más la original. @epanime5443 dice: no se ve mucho desde ahí. @tt_blacker dice: Except we call that light. como ves, esa skin no le pega nada a Citlali, ¿verdad? A mí no me pega nada. La han querido hacer muy potota, pero a mí no me pega. Adventuring is right up my alley. Vale que ella es muy sunderilla, pero no me pega, lo siento. No se la voy a comprar. Además que es que no es que me parezca fea, pero tampoco me parece una locura, ¿sabes? Mira, qué chula es, tal. Pues no. @ct_blacker dice: ese aire que teníamos de la chamana de los viento nocturno y verla así con pijama y tal, como que no le va. Ya. Pues no. No le va ni mucho, ni poco, ni nada. La verdad. A mí no me gusta. Para ella, ¿sabes? Me puede pegar más para otro personaje, pero para lo que es para ella no. Me gusta 1000 veces más su skin original, pero vamos, muchísimo más. El FHTP. Recorded. Each deed will be judged. Judgment. Let engraved names echo. Precision required. Test concluded. Es un poco pesado, Manolo, macho. Tres humildes. @ct_blacker dice: exacto, le hubiera venido mejor a una Yaoda o a una Furina alguna así más de ternura. Pues sí. Francamente sí. No me jodas, no tengo piedras de estas. ¿Me vas a hacer ir a Monster? ¿En serio?
Progress is smooth. Ah, escala con probabilidad ella. Me faltan sumiles ya. Joder, los que piden, ¿no? Piden muchos, tío. Y 6 piedras. De las gordas, de las medianas. @ct_blacker. Dice. Más fácil de balancear. Sí. @epanime5443. Dice. Ya, llegarás paciencia. Ya llegaré donde digo. No tires mierdas, tío. @ct_blacker. Dice. Estamos en una habitación dispar. A mí me salen esos materiales de vos hasta por las orejas, pero estoy seco de escarabajos y tú estás al contrario, jajajaja. No, yo es que el boss no lo había hecho. @epanime5443. Dice. Pues al 90. @ct_blacker. Dice. Pásame unos de esos bichos pro. Creation born by motion stars inscribed. Déjate de creation y de bobadas. Que no son horas, Manolo. Déjate de creation y de bobadas, que no son horas, Manolo. La he cogido, ¿no? Ah. Joder, 20, macho. Qué mal. Hay dos deseitos. $55,121. Vaya mierda de daño crítico que tiene la pobre. Al final el cáliz de qué es, de probabilidad, ¿no? ¿Qué es lo que da la probabilidad? Esto. Es de maestría. Habrá que ponerle un cáliz de probabilidad. No, es el casco, ¿no? @epanime5443. La probabilidad Dice. es en el casco. Yo llevo algo similar. @ct_blacker. Dice. Está mejor que la mía, jajajajaja. @epanime5443. Dice. 55.150. La probabilidad es en el casco. ¿No? @ct_blacker. Dice. En el saco, por eso llevo la mía. Igual apenas tengo un casco de defensa, pero no pienso subirlo. Mejor me espero a un casco de probo de daño. @epanime5443. Dice.
Me subió más probabilidad que daño. @CT_Blacker. Dice, pero como tú tienes esa cantidad de estafas te saltas la fila, que chetil eres. Hombre, para eso está. Lo que no valora nadie, ¿no? Es una mierda la estafa bendita. Mira qué mierda es, que te da un artefacto perfecto al 90%. Luego ya que suba como suben todos. Claro, o sea, subirá como suben todos. Nos ha jodido. Me hace gracia porque parece que con la estafa bendita tuvieran que subir a la perfección, ¿sabes? Me ha dado 2 subestas de mierda, pues es lo que hay. Pero me ha dado 3 que me valen. Pues ala, por lo menos la probabilidad sé que va a subir, le pese a quien le pese. O ya lo demás, Dios proveerá. Bueno, la recarga, mejor la recarga que la defensa. Bueno, tampoco te emociones. No hay. No @CT_Blacker. Dice, y encima te dio ataque porcentual, que chetez. Porque lo he pedido yo. @Epanime5443. El ataque porcentual lo he pedido yo, Black. Perdona, el ataque porcentual lo he pedido yo, Yo he pedido el daño crítico y el ataque porcentual. No me ha dado nada. No me ha dado nada. Si salen luego los artefactos por las orejas, tío. Andas aquí mirando. @Epanime5443. Dice, que mierdez. Pues sí. Pero ya sabemos lo que es. La mierdez se manifiesta. Lo subo al 16 y paro ya, ¿sabes? Porque no voy a andar quemando aquí de 5 estrellas, ya lo subiré cuando pueda. Hala, ya está. Bueno, un ataque porcentual, pues eso. Pues eso que ha subido. Sigue con una mierda de daño crítico. Es que tenía que haber hecho daño crítico, no probabilidad, me he equivocado. Bueno, es igual. Pues probabilidad. @Epanime5443. Dice, así está bien. No, porque tiene una mierda de daño crítico. Me he equivocado y tenía que haber hecho la estafa de daño crítico, no de probabilidad. Ha sido la costumbre. Pero bueno, ya le haremos otro. En la próxima versión, que ahora ya no podemos. Ahora no podemos hacérselo. Pues ya se lo hemos hecho. Pero me he equivocado y esto tenía que haber sido... Coño, y no me la ha cambiado. @Epanime5443. Dice, ya cambiarás de defensa. No es de defensa. El que había no era de defensa. @CT_Blacker. Dice, bueno, al menos estás mejor que yo. ...71-114... Mucha proc, pero un daño crítico de mierda. Le falta daño crítico por un tubo a la pobre. @Epanime5443. Dice, y que yo. ...93-114... Por lo menos va a dar crítico siempre, oye.
Con el arma de Navia va a dar críticos casi siempre. No harán mucho daño, pero mira. Pero va a haber un montón de números grandes. Ya le haremos... Claro, @CT_Blacker. el cáliz este ha Dice, subido bien. mientras estamos aquí de chill voy a hacer unas timidillas al perma de Sinme suerte a por la lápida del lobo. Suelta por la lápida del lobo, sumillo. Este está regulinchi, ¿ves? Le queda una ascensión, pero no tengo artefactos. Y este es una mierda, claro, este lo tendré que cambiar. Porque es que este le da defensa, este tendría que ser... Ataque. Pero claro, no lo puedo quitar porque le rompo el set. Y el cáliz este no ha subido mal, dentro que cabe daño 22, 20 y probabilidad 7. Por lo menos no ha subido ni a defensa ni a vida. @CT_Blacker. Dice, ese es el más pocho. Sí, porque es de defensa, pero es que no tengo otro. Y lo necesito para el set. Bueno, tengo uno de 4 estrellas. Bueno, ya no, porque ya lo he quemado. Pero era una mandanga, ¿sabes? @CT_Blacker. Dice, así estoy yo con un casco de defensa para no romper el set mientras le busco uno mejor. Bueno, yo no sé si se lo buscaré o se quedará con esa defensa de por vida, pero vamos. @Epanime5443. Lo que le falla es que tiene muy poco daño A mí me crítico. subió fatal. Tiene muy poco daño crítico. Es lo malo. ¿Ves? Ha subido. Aquí subió fatal. Este ha subido fatal. El que me ha hecho la estafa, bendita. Bueno, ha subido la recarga, me parece, 2 veces y el ataque. El daño crítico no lo ha tocado. Uy. Y la probabilidad pues sube porque es el principal, claro, que es lo que interesa. Esta flor no ha subido mal. Dentro de lo que cabe no ha subido mal. La pluma esta, bueno, ha subido tirando bastante mal porque ha subido toda defensa, una mierda. Y esta ha subido una vez la probabilidad y luego la recarga y la defensa piñón. También mierde. El que mejor ha subido casi sería este, que ha subido daño crítico y probabilidad. @Epanime5443. Pero bueno, ya sabemos lo que son. Sumillo la legendaria de Sandrone es el evento. Sí. Exactamente, es el evento. ¿Y esto de dónde lo he sacado? ¿Esto qué es? Ah, el Dottore. Fíjate. Pues no sabía que lo tenía. @CT_Blacker. Dice, IL Dottore. @Epanime5443. Dice, ya decía yo tanto la historia. Está chula la legendaria de Sandrone, me ha gustado. Seguro que está mucho mejor que la del Loen, ese Sumil, que no la he hecho. Ni creo que la haga. Bueno, algún día la haré, pero vamos. No me urge, la verdad. Para mí es un personaje que ni me va ni me viene.
@epanime5443. Dice: no está nada mal. ¿El qué? Ya que tengo lo del Dottore, pues lo hago. Ya que tengo las hebillas esas, que ni sabía que las tenía, pues le subo los básicos al 8. Esto ya no puedo. Y esto tampoco porque tengo... Bueno, 12. Puedo sintetizar. Pero bueno, decís que la elemental es pocha, ¿no? Sí, es bastante pocha. 37% el proyectil ese, mierdil. Y el estelar es bastante pocho. La elemental es bastante pocho. ¿Qué hace la elemental para que sea tan pocha? ¿Tendrá algún efecto ese tiro o algo? Porque... @ct_blacker. Dice: bueno, me pone contento que le estés dando tanto amor a la Sandrone. Excelente, felicitaciones. Bueno, le he dado porque le he dado, pero le tengo que dar también... Que chetil eres amanecidas con el sumillo. Le tengo que dar a Columbina Dice: ¿y si es pocha? y a Nicole. Les tengo que dar. Y a Inefa. Lo que claro, no tengo sus materiales y me da una pereza farmearlos del copón. Hombre, sí que te esfuerzaste bastante con Sandrone Sumillo. No, porque ya tenía porque tenía las piezas. Si no, no me esfuerzo. Como ves, he hecho 4 bosses, pues bueno, pues los he hecho. Pero Columbina me da una pereza de caballo porque no tengo las plantas y son un coñazo de encontrar. No me gustan nada esas plantas. ¿Ves? Y el caballo este es una mierda. Coñazo del señor. Ya la subiremos. Ya haremos el caballo de mierda. ¿Y Nicole cuál es su caballo de Troya? Ah, el mismo que de Cibai. ¿Y Cibai cómo la tenemos? Estará Paquipocha también, la pobre. Ah, está al 80. Bueno. Le faltan 3. @ct_blacker. Dice: el insurrecto de Notcry, el caballo del abismo. Ya. Coñacil. Por eso te digo, me da mucha pereza, tío. La legendaria de Cibai es otra de las que me ha encantado. Me parece sensacional. Además me mola mogollón que se haya quedado como evento permanente, vamos, como historia permanente. Me pareció sensacional. Y la de Sandrone supongo que se quedará también como permanente, ¿sabes? Digo, quiero pensar. Many insects have a compulsion to follow the light. Míralo, ¿ves? Se tiene que quedar, claro. @ct_blacker. Esta no la tengo hecha. Bueno, ahora Sandrone ya está en óptimas condiciones para partir cabezas por el mundo. No, la mía está pochinga. La mía está pochinga. Pero bueno, es lo que hay. A mí es que me sacas de mi equipo de confort, que son Mabuika, Zilal y Shironen. Y me cuesta recorrer mundo. Vaya aquí por random. @ct_blacker. Dice: por casualidad tú no tendrás allá Emiko en esa cuenta. Claro que la tengo. Y creo que C1 gracias a Hoyoverse, que me regalaron su constelación. Esa que tanto critican. Pues sí, esa. Mírala. All right, amuse me. A la que no tengo aquí esa es Escoffier. Let's go, Fagio. Pero bueno, tengo a Cislali, que también le va bien. Whatever you need. Y aquí, pues no sé a quién puedo poner. A la Raiden, por ejemplo. @ct_blacker. O a Beidou.
Pues ya está, ya eres oficialmente un meta player, ya tienes el mejor equipo de Sandrone. ¿Cuál es? @CT_Blacker. Let's Dice, get this over with. le pones a Q y Q a Yaemiko y a Kiki y a partir bichos. Uy, Kiki. @CT_Blacker. Dice, a Beidou. Beidou es waifulítica suprema, chaval. @CT_Blacker. Dice, Kiki, Yaemiko y Beidou. ¿Ves? Esta constelación es gracias a Lloverse que me la regaló. Le da recarga, creo, pero me da igual, que le dé lo que quiera. Además, creo que ahora con el bufo que le han metido los árboles que planta estos no se disuelven al tirar la ulti, siguen activos, lo cual está guay. ¿Sabes? Right here. Emerge. Con lo que me gusta a mí ya en mi juego. How tiresome. Esto es un timo, esto no va en función del aguante, ¿sabes? Dura un tiempo X y ya está. Claro, en el live stream @CT_Blacker. Dice, se veía que hacía así, salía el aguante y no dices... se desvanece ni encima bufan el superconductor estelar. ¿Ves? Las de espinadragón. @CT_Blacker. Dice, Estas también le quedan muy es guillotín. cortito. @epanime5443. Dice, ¿qué equipo de lujo tienes? Deben ser unos 6 segundos, yo creo. @CT_Blacker. Dice, 6 Mukai segundos. tiene un equipazo. 6 segundos, flota. Seis segundos y si le metes turbo, pues va más rápido y gasta. Entonces sí que gasta aguante, ¿sabes? Entonces así, y si le das así, ahí ves sí que va gastando aguante. Va más rápido, pero gasta aguante. Son 6 segundos, resume. Claro, porque según se vio en el live stream, cuando haces esto, ves la barra de aguante y dices, joder, qué guay, ¿sabes? Pero no van a aguante. @CT_Blacker. Dice, falta que salga un support de Snesnaya que le dé una patada a Kiki y con eso ya está pasándose el abismo 13 jejejejeje. Estás flipando. Right here. Take a break. ¿Ves? Otra cosa no hará, pero críticos harán poco daño, pero los críticos los hace, ¿sabes? Lo que se sobrecalienta el robot ese muy rápido. Me parece a mí. Otra cosa no hará, pero críticos, la pobre, poquito daño, pero críticos. Con la proc que tiene... @CT_Blacker. Dice, para eso es la elemental. ¿Para qué? Por ejemplo, cuando haces así con Yaemiko y pones los pinos, con Sandrone haces la elemental y se activa ya la maldad o hay que hacer la ulti.
Es solo la ulti. @epanime5443 dice: al menos pupita si hace. @ct Bueno. _blacker dice: dura 3 golpes, se calienta y tiras la elemental y se enfría en un segundo. @ct _blacker dice: y vuelves a tirar cargados. Pero es que esas mecánicas me dan fatal. No había por aquí un campamento gilichurrico. Ah, míralo ahí arriba. Right here, right now. Ah, esta es la maldad insurréctica estelar, ¿no? @ct La estrella _blacker esa insurrecta dice: es, ¿no? es como un combo o algo así, 3 cargados se calienta, tiras elemental para enfriar y vuelves a los cargados. How tiresome. Ah, vale, vale. @ct _blacker dice: exacto, eso es el coso estelar. Come on out. Emerge. @ct _blacker dice: ya lo pillaste, que chetil. Bueno, más o menos. Tampoco te creas tú que... a lo bestia, ¿sabes? @epanime5443 dice: el Blacker entiende. El Blacker es muy chetil. Mira, la gente pidiendo escarabajos como agua de mayo vienen. Esta mañana que estaba haciendo las diarias en el móvil, no veas la de Sandrones que me venían pidiendo entrar en el mundo, ¿sabes? @ct _blacker dice: a mí me tocó llegar a esas conclusiones en la prueba de personaje, ahí me di cuenta que duraba 3 golpes. Esta es la maldad, vale. Que se produce automáticamente cuando se produce superconductor, ¿no? Pero es que superconductor en realidad es una reacción muy sutil, _blacker dice: ¿sabes? pues más o menos, jejejeje, Pepe el sumillo me enseño bien. Superconductor es una reacción muy sutil, la verdad, ¿eh? ¿Dónde estaba aquí lo de las... ¿Dónde se ve aquí lo de la consonancia, joder? Aquí están las consonancias. @ct _blacker dice: es bastante sumil, pero con ese bufo del coso estelar revienta bastante. Bueno, no sé yo, ¿eh? Espérate. ¿Dónde está? Mira, ya lo han metido en el tutorial, ¿eh? Qué pros son, joder. @ct _blacker dice: como ya tienes allá le activas el bufo del libro ese y ala más daño pa' ti.
Había un sitio donde te decía los daños extras que hacía las reacciones, ¿no? ¿Dónde era? ¿Sabes? Como que el vaporizado hace el doble, el por dos o lo que sea. No me acuerdo dónde venía eso. Superconductor es una sumez porque te los hace más blanditos simplemente. O sea, para físico va bien. @epanime5443 dice: sale donde se cambia los equipos. No, pero ahí salen las reacciones, no... Salen las sinergias, las reacciones, pero no el @epanime5443 daño que hacen. dice: ahí te dices las reacciones. Ya, pero no, las reacciones no. Ahí te dice las consonancias, que no es lo mismo. Es todo lo contrario. Ahí te dice las consonancias. En el tutorial te dice lo que es la reacción, pero creo que había un sitio donde te decía, pues vaporizado hace el tanto por ciento más de daño. Dice: es otra cosa, entiendo. Claro, a mí me suena que había un tutorial donde te decían, pues derretido hace el 2,5% más de daño, o vaporizado el 2%, o lo que sea, o rompe piedras, ¿sabes? O rompe hielos. @ct_blacker dice: pues eso está en la maestría del personaje, ¿no? El daño. Ah, pues sí, creo que sí. Tienes razón, Black. En la maestría, efectivamente. @ct_blacker dice: ¿Ves? checa Aumenta. el símbolo de pregunta en la estadística de maestría del personaje, ahí se ve cómo escala el daño de la reacción. @ct_blacker dice: si no estoy mal. Sí, @epanime5443 dice: que chetil eres, Blacker, coño. Sí. @ct_blacker dice: jajajajaja, la Sumed se manifiesta. Sí, no, yo sabía que venía a un sitio donde había, pero... Coño, yo tenía entendido que derretido era de las que más daño hacía. Evita los leaks, filtraciones para que todos disfruten de la historia y del juego a su ritmo. Gracias. ¿Sabes? Yo tenía entendido que @nightbot derretido era de las que más hacía. en Genshin ya sabes, todo lo que tiene brillo, al bolsillo. @ct_blacker dice: Take a break. con eso en mente, ahí dice que hace un 44% de daño de reacción de superconductor estelar de Sandrone. Me imagino que para Yaes era diferente. Supongo. Va en función de su maestría. Es que esta ya está pochísima la pobre. Tanto de proc como de daño crítico. Hay que... hay que revisarla porque la pobre... Un 136,5%. Lo que está pochísima hasta ya era pobre.
Bueno, claro, es que el arma que lleva, macho, le tienes puesta un arma. ¿Que pa' qué? Claro, porque la suya es esta. @ct_blacker. Que le va Dice: bien a esa señora también. ah, mira, ella tiene un 51 más que Sandrone. Claro, porque va en función de su maestría. @epanime5443. Dice: pues pónsela bien. Tiene una mierda de stats, claro. Pero porque entonces ponía los artefactos sin mirar y seguro que ni uno tiene probabilidad. Mira, este es el único que se salva un poco. Aunque las otras estas son mierdiles. Pero este tú mira qué mierda de artefacto. Defensa, recarga, vida y defensa. Entonces solo ponía el set, ¿ves? Recarga, vida, defensa, defensa. @epanime5443. Dice: que Mierdiles poche. del 1000, todos. Mierdiles del 1000, todos. Es que no se salva este. Que no es ninguna locura, @ct_blacker. pero bueno, Dice: se salva. qué envidia de verdad, Sumillo, tienes ese pedazo de waifu y encima se volvió fuerte. Dale amor a la Yae. A mí ya siempre me ha encantado. @epanime5443. Dice: es una chetibilidad tuya. No, @epanime5443. está súper pocha la Dice: pobre ya, sin comentarios. Está súper pocha. Tiene artefactos, lo que te digo, entonces ponía lo que ponía por el set y ya está, 2 de gladiador y 2 de electro y pa'lante. Y es que ni miraba las stats ni nada, esta está configurada de los principios de Genshin, cuando se vino ya el equipo. En el 22, pues fíjate. Es de la primera vuelta, ni siquiera es de un rerun. Entonces era simplemente el set. Yo, por lo menos yo ni miraba las stats ni nada. A ver, si miraba, si tenía probabilidad tal se lo ponía, pero si no me daba igual. Le ponía lo que tenía. Dice: tal cual. remasterizala a la pobre. Sí, pero ahora no puedo porque no tengo artefactos para subir artefactos. Me he quedado pelado, con lo cual no me voy a liar a... Ya las remasterizaremos cuando toque. ¿Sabes? Pero está pocha como ya sola. @ct_blacker. Tiene buen ataque, Dice: pero es lo único que tiene. ya ves, tremenda evolución. Me sentí igual con Lisa, recién la use hace poco para el teatro y tenía la build que hacía antes de llegar a este canal. Y esta pues ha quedado bastante pochinga al final, pero bueno, es lo que hay. Claro, los básicos, el cargado se considera básico, ¿no? Sí. @epanime5443. Dice: pochisa. Y Citlali también, aunque tiene un montón de maestría, hace una mierda de daño que no sé por qué. Porque hace una mierda de daño. Bueno, tiene una probabilidad de mierda y un daño crítico de mierda. Pero tiene mogollón de maestría. Dice: claro, el cargado es de los básicos. Sí, sí. @ct_blacker. Dice: y la ulti pega una noob. ¿La ulti pega qué? Bueno, daño de haces de inhibición térmica 463. Bueno, eso no está mal. Superconductor estelar de haces 308. Bueno, no está mal. Lo bueno es que es barato, es de 60. @epanime5443. Dice: que pega a todos.
@CT_Blacker. Dice: una nuke. Show them. Right now. Emerge. Yeah. Come on, keep up. Take a break. Come on, keep up. Lo que se dirige muy mal esto, El rayo apunta como quiere, ¿sabes? @CT_Blacker. Apunta como Dice: para abajo todo el rato. que chetil eres, madre mía, ya le callaste el chiste. Take a break. Hombre, ya que me lo has enseñado, pues es fácil. Además, como tiene un cooldown elemental de 3 segundos o de 4, pues eso es lo que se calienta el turbo. Se calienta el turbo y el elemental. Como tú me has dicho, claro, no es difícil, pero yo no tenía ni idea cómo iba. Con lo cual, gracias, porque ya te digo que yo no tenía ni pajolera idea de cómo funcionaba Sandrone. Y la elemental es que realmente no hace nada. Bueno, una mierda de daño. @CT_Blacker. Dice: ya ves. Claro. Eres chetil, velocipedir. Lo que ya está muy pocha, pero bueno. @CT_Blacker. Dice: y tú también. Sí, yo también estoy muy pocho. @CT_Blacker. Dice: todos somos chetiles, la chetez se manifiesta. Right now. Right here. Take a break. Use the force authorized. @Epanime5443. Dice: menos los radiales. Take a break. @Epanime5443. Dice: apunta muy mal. que tenemos uno entre nuestras filas. Muy bien. El tema del láser este de @CT_Blacker. Sandrone es que apunta muy mal. con Abeido en vez de Asilonen. @CT_Blacker. Dice: ella no te ayuda mucho ahí. @Nightbot. ¿Quién? Dice: saluda, evita las mayúsculas, no spamees muchos emojis, sé respetuoso y disfruta del directo. Bueno. @Nightbot. Dice: evita los leaks, filtraciones para que todos disfruten de la historia y del juego a su ritmo. Gracias. @CT_Blacker. Dice: Silonen, es mejor una Beido Waifulitica Suprema. @Epanime5443. Dice: Silonen baja resistencia y cura, si sirve. Silonen entra en cualquier lado, Jesucristo. Hasta con Columbina, porque te hace de estos lunares también, ¿sabes? De estos cachondos lunares. Well, this is inconvenient.
@epanime5443 dice: Silonen es la caña y Guayculitica es @ct_blacker dice: ¿Cómo te dé mejor resultado? A mí Silonen me da mucha tranquilidad. @ct_blacker dice: Falta que subas allá y te a partir cabezas jejejejeje. Ya está subida, lo que le tengo que cambiar los artefactos, porque tú mira qué mierda de vida tiene también. Pues está al 90, ¿sabes? El problema es... Y el arma que tiene pues no es mala, le da buen ataque. El problema son los artefactos que son malos, no, lo siguiente. O sea, no es que diga, bueno, no está... Es que no... Se salva, creo que era la pluma, ¿no? O el reloj. No, Hostia, ¿qué ha pasado? Me cago en la puta. ¿Cuál era ahora? Puf. Era de gladiador, ¿no? ¿Y dónde está ahora? Qué mal, ¿no? Está esto. @epanime5443 dice: Vaya crimen de guerra que la tengas así. ¿Era el reloj lo que se salvaba o el cáliz? El cáliz no, el casco. El casco era lo que se salvaba. @ct_blacker Pero el reloj no dice: sé qué era lo que tenía. Jajajaja, el mismo juego te lo escondió para que no se lo vuelvas a poner. No sé qué era, pero sí, se lo pondré. Si lo encuentro se lo pongo y si no le pongo cualquier mierda. Pero no sé cómo me la ha escondido ni por qué me la ha quitado así, ¿sabes? No entiendo. Ni dónde lo ha mandado, ¿sabes? Es una mierda. Creo que era de gladiador. No lo veo, tío. No sé cuál es. Supongo que estaría subido. @ct_blacker Este dice: chetiles. Pues búscale uno mejor ya que tienes la oportunidad. No, porque no tengo para subirlos. Tardaré mucho en cambiar sets porque no tengo artefactos ya para subirlos. Es una mierda. No tengo botellitas, ni tengo... Ni tengo propios artefactos. @epanime5443 dice: Jajaja. Take a break. @ct_blacker Welcome to the dice: Adventurers Guild, my Se lady. viene sumillo Is there something I farmeador can de help you with? artefactos, jajajaja. Mira, tiene su saludo personal. Catherine, con ella, ¿has visto? Bienvenida al gremio de aventureros, señorita títere. ¿Hay algo en lo que pueda ayudarle? Farewell, my lady. And thank you for supporting the Adventurers Guild. Qué chetil, cómo mola que tenga líneas personales. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. @ct_blacker dice: ¿Qué? @epanime5443 dice: Una tarde de farmeo no estaría mal.
@CT_Blacker. Dice: mira, tiene un saludo personalizado, no me jodas. Claro, la reconoce como su creadora. Me parece genial. Además, si entregas las diarias con ella, te dan una comida. Además de las recompensas diarias de Catherine, te da una comida. No sé qué hace, será comida random. Un plato de comida te da. Mañana, si me acuerdo, las entrego con ella. Pero mola mucho el detalle de Catherine, chaval. @CT_Blacker. Dice: qué pasada. Es muy @CT_Blacker. chetí. Dice: eso sí no lo sabía. Ni yo. Yo sabía lo de la comida, pero se me ha ocurrido, digo, a ver si Catherine le dice algo. Mira tú, intercambiamos conocimiento hoy muy bien. You have already claimed today's reward. Please come back for more commissions tomorrow. Welcome to the adventure. Farewell, my lady. And thank you for supporting the Adventurers Guild. Qué chetil es. Cómo molan estos detalles, ¿sabes? Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. Welcome to the Adventurers Guild, my lady. Is there something I can help you with? Farewell, my lady. @CT_Blacker. Dice: es muy chetil. Porque te da inmersión de que no es un PNJ simplemente que te da ahí las diarias. La reconoce, ¿sabes? Eso me ha molado mucho. Welcome to the Adventurers Guild, my lady. Is there something I can help you with? Es muy chetil. Farewell, my lady. And thank you for supporting the Adventurers Guild. ¿Y eso de la mesa de té cómo se sacaba? La pasiva que tiene @CT_Blacker. de hora del té. Hombre, pues si es la creadora algo debía decirlo, hicieron bien. ¿Ves? Cuando Sandrone está en el equipo, obtendrá una recompensa de refrigerio adicional tras entregar los encargos del día a Catherine. Aunque no los entregue ella, con que esté en el equipo ya te dan un extra. Que es una sumez, ¿eh? No te piensas que te van a dar ahí una bendición de Adeptus. Pues yo que sé, te darán platos típicos de Fontaine o lo que sea. No tengo ni idea, ¿eh? Pero bueno, te dan una comida, pues oye, pues es algo gracioso. Pero luego decían que tenía la hora del té, ¿no? Que podía juntarse con amigos. @Nightbot. Dice: evita los leaks, filtraciones para que todos disfruten de la historia y del juego a su ritmo. Gracias. @CT_Blacker. Dice: ni tan mal, ayuda a la inmersión. Ah, mira, está aquí lo de Nozcray, lo de la luna. Coño, una estatua nueva. O sea que aquí estarán los culos que faltan, claro. Pues no es muy grande la zona. A ver, supongo que la luna luego será más. Esto será Nozcrayil. Vamos a desbloquearlo por curiosidad, pero no me voy a liar. Joder. Es todo agua, o sea, no hay nada aquí. O sea, es mapa vacío. Está la estatua, porque tiene que estar. Me la he activado a kilómetros. We've never been here before. Where is this exactly? Huh? Look! That person over there! Why is she here? I want that to be @CT_Blacker. Dice:
Eso iba a decir, supongo que será un petricor, una isla pequeñita, pero el mar primordial era otra zona, así será la luna. No, un petricor no, en petricor hay cosas para hacer, esto no es nada, es esto, ¿ves? O sea, es agua. El islote este y ya está, para que ponerte la estatua ahí, pues mira. Qué baja tengo la estatua aquí, mira que me faltan culos, joder. Y mira que tengo el mapa bastante pulido, @CT_Blacker. Dice. Pero si en Petricor no hay nada para hacer, ¿o sí? Tú mira, tengo esto al 100, esto al 94, esto al 100, esto al 81, al 84, al 91. Y me faltan 3 niveles largos de culos, macho, no sé dónde estarán. Pero tengo casi todo súper explorado, no os creáis. Tú mira, esto al 100, Y esto al 94 y esto al 100 también. No sé dónde estarán los culos, la verdad. @CT_Blacker. Dice. ¿Y dónde están esos culos entonces? Pues no sé, pero mira, me faltan un montón. Me faltan como 21 para subir al 8. Más luego, si estos son 35, del 8 al 9 deben ser otros 35 mínimo. Y del 9 al 10 ni te cuento. Me faltan culos a patadas, no sé dónde estarán. Los debo haber esquivado porque vamos. @Epanime5443. Dice. Por toda la isla. ¿Sabes? Los debo haber esquivado de coño un culo, no coger, porque vamos. 14 de 35 para subir a nivel 8, Y luego me queda todo del 8 al 9 y del 9 al 10, que deben ser otros, pues eso, otros 70 culos. Me faltan unos 80 culos, tío, qué pereza. 80 culos teniendo la isla como la tengo, Esto al 100, que quiero pensar que no hay culos ya, porque si no te cagas. Esto al 94, que quiero pensar que habrá alguno. Y esto al 100, con lo cual que están todos los culos aquí. En esta zona tampoco había tanto culo, según recuerdo, o sea. Y aquí no hay, o sea, esta es una misión de trámite. No la voy a hacer ya porque si no nos liamos y nos lía Columbina. Solo quería ver la zona, ¿sabes? Y ya la hemos visto, que es nada, un islote aquí y ya está, ¿sabes? Y agua. Quería ver la zona nueva y es agua. @CT_Blacker. Dice. Ni tanto, en realidad te faltan unos poquitos, la estatua está al nivel 8, los demás deben estar en la luna. La estatua está al nivel 7 para 8. Me faltan 21 para el 8, que no son pocos, Pero mira cómo tengo el mapa, tío. Esto al 100, esto al 94 y esto al 100. ¿Dónde están los putos culos? ¿Sabes? Y esto al 81, al 84 y al 91. Evidentemente tienen que estar, pero ¿dónde cojones están, macho? Los he esquivado, es lo que te digo. Y mira, ahora acabo de entregar 30, que no es que diga, no, tenía por ahí un par. @CT_Blacker. Acabo de entregar 30 dice, ahora. 21 y como carajos te esquipeaste 21 culos. A ver, no es que los haya @CT_Blacker. esquipeado, pero no los he dice, visto, está claro. Conociéndote se me hace muy raro de ti. Por eso esquivarlos no, pero no los veré, ¿sabes? Yo aquí en el mapa, ¿ves? No veo culos. Yo por aquí no veo culos. ¿Ves? Yo no veo culos por aquí. @CT_Blacker. Que tiene que dice, haber, evidentemente. Por casualidad ya desbloqueaste las brújulas. Claro. Pero las brújulas no te marcan los culos, ¿no? Pues sí.
@ct_blacker. Dice: si ya las mejoraste al máximo, las brújulas te muestran los culos. A ver. Called back to the Zephyr Palace again? @epanime5443. Dice: es muy chetil, tiene todo desbloqueado. @ct_blacker. Dice: en No Cry si te las marcas y las tienes mejoradas al máximo. ¿Ves? La brújula no ha detectado óculos ni cofres. Está en nivel 2 solo. Pero bueno, no ha detectado nada. Está en nivel 2 solo. Qué mal, ¿no? Qué poco. ¿Esto está al nivel qué? Al nivel 4, ¿no? Ya está al tope, ¿no? ¿O qué? No, le falta uno, pero vamos. Este está al nivel 4, al 81. @ct_blacker. Dice: ya ves, si la subes al nivel 3 te muestra todo, hasta las piedras con mora. ¿Y esta cómo está? Al 4 también. Joder, pues están casi todas, ¿eh? Y la de mierda seca del lancero este, bengalí. Al 3. ¿Qué ha hecho? Yep. Even the fortifications are complete too. The lighthouse has half a month's worth. Either way. Right. @ct_blacker. Dice: ya puedes desbloquear el otro nivel que chetil, tienes hasta protos guardadas, jajaja. @ct_blacker. No worries, Dice: though. Just take your time. Well, que chetil eres, people appear jajaja. but since I'm not yet familiar with your... Supposed to mean. You won't have to fight. People can say what they... As far as I'm concerned. And whether as a lightkeeper or... That might sound trivial to you. But... Exactly. Thank you. @epanime5443. Dice: totalmente con Blacker. ¿Y la de barca no la puedo subir? Ah, no. Me falta porcentaje. @ct_blacker. Dice: ¿Y la de la bruja? jajajaja, lo tenías para desbloquear y no te habías fijado. Pues no, la verdad es que no. ¿Y esta? Tampoco, me falta porcentaje. Pero tengo chapas de sobra para subirla. @ct_blacker. Dice: felicitaciones, Sumillo, enhorabuena y protitos pa' la bolsa incluidas. Bueno, algunas. Tampoco ninguna locura, pero bueno. Nos hemos quedado flojos de protos después de todas las tiradas por Sandrone.
así que ya... que es tardísimo. How tiresome. Take a break. ¿Ves? El problema del bicho este es que para apuntar se apunta como el culo. Dice: yo creo que los nuevos no servirán mucho. Se apunta como el culo porque tienes que apuntar con el otro pulgar, ¿sabes? Si yo también me iba a despedir hoy, me he podido quedar bastante. Ha sido un gustazo, somos siempre. Pues sí, @CT_Blacker. Dice: eres un chetil. ¿Qué va? Buenas noches, que descanséis. Espero que os hayáis divertido y entretenido, que es la intención. Y ya volveremos. @CT_Blacker. Dice: muy entretenido el directo como siempre. @Epanime5443. Dice: buenas noches, Sumillo. Buenas noches, @CT_Blacker. Dice: hasta mañana. que tengas una excelente noche. Igualmente, que descanséis. Dice: chao. hola @Epanime5443 Sumil, bienvenido al directillo Sumillo. Deja like, comenta y suscríbete. @CT_Blacker. Dice: nos vemos el EPP Chetil. @Epanime5443. Dice: adiós Black. @Nightbot. Dice: